ka contrôle 100% UFDG, salminan ɗo musiɗɗo mon ɗon Ousmane Bari depuis Douala, Cameroun. Haray mi addani en ɗo vidéo. Ko yowti e ko fewndi kon ka République amen ka Bamako ɗo. Ko ɓe yewti ɗo fii, yani kamɓe imaamu ɓen, imaamuɓe leydi ndin, ardiiɓe diina kan ka leydi ɗo. Yewtere ko ɓe yewti, ɓe adresse e gouvernement on e population leydi ndin, fii ko concerne kon ko woni e feƴƴude kon ka amen ɗo. Haray ko mi addiri mo ɗo, ko yo jamaa on heɗo ɗo rôle yimɓe responsable ɓe leydi, ko honno ɓe waawi, ko honno ɓe haani wa'ude e vers population maɓɓe on fii yo ɓuttu waɗu, fii yo ɓuttu tabitu ngu neeɓu e nder leydi ndin. Mo heɗike vidéo on ka o fuɗɗi ɗon, mo juuti seeɗa, mi yaafino mo, kono e jamaa on heɗo mo haa o lanna. Ko waɗi sen wi'ude imaamuuɓe meɗen ɓen, ko ɓe corrompu, hiɗen wi'ude mawɓe ɓen, ɓe alaa e jouer rôleji maɓɓe ɗin, woɓɓe ara defanda. Ko sugu ɗum ɗo wonɗen e yewtude fii muuɗum. Heɗee o vidéo ɗo, début à la fin. Début à la fin. Tentinii yimɓe nanay ɓen français. Ɓe annday ɗo rôle ko honɗum imaamuuɓe men ɓen woni e jiiɓude ka meɗen. E tawi ko non ɓe haani wa'ude, si tawi ɓe haani toujours daranaade ka goonga kan wontiri ɗon. Kono non en wowlay tun ɓe inna non ko mawɓe men, ko imaamuuɓe naatii ɗaa yaltirii to. Ɓe deƴƴataa, ɓe wowlataa goonga ko nafata leydi ndin. Haray jentee ɗo, on yi'ay ɗo exemplaire. Hay min naali ɓe hettay pouvoir on, kono ɓee ɗo ɓe waɗi rôle maɓɓe on. Merci. Awa, haray. Min ndaa si ɗon nande lan hito ngon. Ko ninni en fuɗɗagol live on. Hannde en waawaali synchronisude ɗeri meɗen ɗin ɗiɗi. Tola Tengela on e Frappe on. For some reason, mi waawataa sifaade ko ɗum waɗi, donc har ɗen haɓɓiti fanni manti e waawaali ɗi yuɓɓindirde ko ɓeynata kon cross postage. E lansataano live on. Donc anndon ɗo, ka ɗerol Frappe tun wonɗen fewndo ɗo e yi'eede, wonɗen naneede. Haray kala non naatuɗo no anndi ko waɗetee kon. Ko mi suniiɗo non seeɗa hannde woni hewtude on ɗo, yewtugol e mooɗon. Ɗo no yo mi arde taw mi ɓangina ɗum ɗon. Mi faala lanndagol on, onon wonɓe e ndaarde lan ɗo ɓen. Ko honɗum tigi tigi arirton ndaarugol lan, maa ko honɗum arirton heɗagol lan? Mo inni miɗo yaade ka Tola hannde, maa Tola ari, Tola ari. Ko leere Tola on ni. Ko honɗum addirta on ka Tola? Mi faala yo on waɗanan ka binndi ko honɗum addata on ka Tola. Ko fii politique on, ko fii social, ko fii économie, ko fii culture. Ko honɗum addata on ka Tola? Woni ko on paykun, woni ko on mawɗo, woni ko on sonnaaɓe, woni ko on duhiiɓe, woni ko ɓen wi'aaɓe ko cadre intellectuel, woni ko ɓen wi'aaɓe ko kummaluuɓe ka diina, woni ko ɓen wi'aaɓe ko ñeeñuɓe. Ko wonɗo woo e wonɗon. Winndanee en ko honɗum woni on e addude. Si on arii ndaarugol Tola maa heɗagol Tola, ko honɗum addata on ka Tola? Ko honɗum heɓoton nafa gibbi fuɗɗiɗon lan heɗitaade? Mi anndina en non nduu lewru ɗoo ko mois d'octobre. Sappaɓuru ndun e lebbi ɗin 12, 12 ka nder hitaande. E 18 feƴƴuɗo ɗoo. Hannde ɗoo ko le 25, si naa mi faayu. Wottanee lan haray si mi faayi. Ka faamu an hannde ko 25 lewru ndun, si naa mi faayu. Ɗo waawi mi wurtande. Min tigi miɗo waawi ɗaɓɓitude ɗo ndaara si tawi haray ko ɗum woni, si tawi haray mi faljaali. 25 hannde. Élection présidentielle 2020 on ko waɗunoo ko le 18 octobre. Si tawno hara constitution padre on ko kanko wonnoɗen e mum, haray ɗen heddori hitaande, ndu lewru ɗoo, haray ɗen heddori hitaande, ɗoo yo mandat makko on no lannu. Malheureusement, ka wona wi'eede ɗoo hino heddinoo hitaande, si ko 2020 on yawnoɗen e mum, Hiɗen fokkiti ɗoo e laamu ngu tawata en anndaa hannde kadi ko duuɓi jelu ƴettata. En anndaa. En anndaa few. Ko ɓuri raɓɓiɗude kon, ɓe sutini en 2030. Fewndo non, non, pardon, 2040. Parce que ko ɓe woni wiide ko Simandou 2040. Si tawi 2020, hiɗen wullude fii hari duuɓi 6, woɓɓe no fokkintini en hannde ɗoo e duuɓi 20. Ko ɓuri fanɗude kon, duuɓi 20 ɓay. Kamɓe ɓe wi'i 15 e hoore ɗi jogiɗen ɗin ɗoo. En heɓii jowi, nayi juuɗe maɓɓe. Ɗoo e ɗun ɗon non, ko honɗun addata on ka toola? Mi faala yo on yeeto lan ɗun, ko honɗun woni ko seeninta on ka toola? J'ai aimé te regarder pour tes bonnes informations. Alassane Ba, on jaaraama. On weltanaama fota, mi weltanike on kadi yo Allah. Nde hoolaare ɗoo, yo nde tabitu. Wota nde ɗoo yeebo. Hara mi weltanike on. Oui, nous sommes là, le 25 10e mois 2025. Moi, c'est pour me renseigner, ah, message ɗi non no yaade tinna. C'est pour me renseigner de ce qui se passe dans le monde. Saliou Sy. Ok. Moi, en information et en politique. Ɓee ɗoo ko ɓe wiyetee ko Siraajo Balde. Salam, monsieur Tola. Ba Souleymane depuis Libreville au Gabon. Ɓee ɗoo ko kawraaɓe en Islam fayu. Ko onon woni ɓe monoma ɓen. Bobo Fula Bari, mi salminiima, ɓiɗɗo gorko. Miɗo lanndoo ɗon sonnaajo on si mo e jam, kañum e fayɓe ɓen. Mi wayrii maari yi'ude. Mi anndii si ko ɗeri ɗiɗi yaha e ngol a neroto ara mi yi'ataa ma. Merci beaucoup. Miɗo hiwroo ɗon kañum kadi ɓeynguure Alla hinno. Baaben Fula ɓen fow. Lanndoo si ɗon e jam. Wontirɓe États-Unis ɓen, wontirɓe France, wontirɓe Asie, kala ka wontirɗon e wontirɓe Lagine ɓen, haray gooto yeggitaaka. Kiski Dimo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mon général, no mi wiiri non, ampiiɓe en ɓen jooni, c'est pour tes véridiques informations. Mamadou Wuri Nobe Bari. Oɗo mi sikki ko wontirɗo senngo New York ɗo. Merci beaucoup, merci pour la confiance. Massaliou Diallo, oɗo ko Bombi Buru, wontirɗo senngo Gambia. Ari mi wayriima yiide, hannde ɗo miɗo yiide wayrunooɓe tun. Hello, brother Tola. How are you doing? Long time. Yes, long time. You have been gone missing. So I don't know what's you were, you have been MA, missing in the action. Porté disparu. Ari mi accima yiide. Neveu an Alimu, mo Allah hinno jarramata. Assalamu aleyka, mon oncle. Wa aleyka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. No mi wiiri non, ko honɗun addata on ka toola? Ko lanndal ngal ni taw ɗo en fuɗɗaade live on. Je te suis non seulement pour t'avoir connu personnellement, mais aussi pour ton honnêteté et ta bravoure. Wow, ça fait chaud au cœur. Oɗo ko miñiraawo an Ibrahima Ba, Gaɗa Petit, ko kanko woni haray ko waɗi nde yewtere ɗo. Merci beaucoup, Ibrahima. Ça me va droit au cœur. No wiirɗaa non, le chemin a été long, on se connaît depuis très longtemps. Et lorsque tu me qualifies d'honnête et de véridique, ça me va droit au cœur. Mi weltike moƴƴa non. Mi wi'i on ko mi suniiɗo woni arde ɗo. Aray non taw on hawju, kono miɗo mari welo welo kadi. Miɗo mari ɗin ɗi mi addanta en tawoji ko welo welo. Kon ɗun non woni ko suninimmi. Hiɗen mari musiɓɓe yiɗuɓe en moƴƴa non, ndaarooɓe en moƴƴa, ɓe tawata mawɓe maɓɓe no fooyi. Hiɓe yiɗi non kamɓe kadi ɓen mawɓe maɓɓe moƴƴa non. Ɗun ɗoo wonani ɓe sohola moƴƴa. Haray ɓe seenii ɗoo, ɓe wi'i ɓe torike en, yo en waɗan mawɓe maɓɓe ɓen du'a. Fii yo Allah ndikkin ɓe. Haray ɓay ɓee ɗoo mawɓe oo ɗoo, ko mawɓe an min kadi. Haray min kadi mi wattoo e maɓɓe, mi toroo on, yo en waɗan ɓee ɗoo du'a. Hiɓe fooyi. Wontirɓe senngo Europe, haray ko en waɗan ɓe du'a moƴƴa non. Ɗen tini nde nawnaare, hinde tawa e ɗin ɗi Allah anndintinta en ko hombo woni en enen neɗɗanke. Si neɗɗo on o yeƴƴitaaka, o beway. So o yeƴƴitaaka, o wedditoto e hoore makko. Allah non waɗi nde nawnaare waawoore en anndintinde wondema hinaa enen dey jeyi hoore men, ko en jeyaaɓe. Nde ardira non e baŋŋeeji buy, wonde nde ara tawa ko fii lettugol neɗɗo on sabu bonnere nde o waɗi. Wonde nde ara fii neɗɗo on wata yaw e bonnere. Allah waɗana mo ɗun ɗoo. Ko woni woo non e mun, wonande julɗo on kala ko heɓi mo kanko ko moƴƴere wonande mo. Hara en torike Allah yo Allah ndikkin ɓee ɗoo, ndikkinana en denndaangal nawnuɓe ɓen. ɓurta sellinde ɓe nawnaali ɓen, waɗa kala ko ɓee ɗoo heɓi e sonja e nder ko ko ɓe nawni ɗoo kon, ko ɓoorirtee junuubaaji, winndana ɓe baraaji. Amin ya rabbal alamin. Si iwii ɗon kadi, haray ɗen mari musiɓɓe kadi yiɗuɓe lan moƴƴa, wonɓe e ndaarude en ɗoo, tawɓe hiɓe lanndii en du'aa, sabandema ko tawata kon hiɓe mari procès. Hiɓe fokkiti justice. Ñande goo, si ɗo maanditi goɗɗo adduno ɗoo, tawi live no waɗde, o inni ko goɗɗo no noddani mo sariya. En alaa yiltitaade moƴƴa haa waɗen précision e maɓɓe, ko fii yo on anndu tun, naa ko wonaa e fefindeede mi woni arde ɗoo waɗa. Ɓen ɗon, mi yehi haa Alla newni mi yiidoyi ɓen. Ko raɓɓiɗi kon, hiɓe mari yawgol sariya kamɓe e on noddannooɗo ɓe police. Jooni non haray hino maapini ɓe ko tawata kon ɓe faalanooka yaw hewta ɗon, parce que ko hiɓɓuɗo ɓe woni ko naɓi ɓe sariya. En tiyen faaliranooka non, min tigi personnellement, mi faalano yollitaade ndaara si waaway moƴƴintinde hakkunde maɓɓe, si mi waawayno ɓay woni ko musiɓɓe men ɓe ɗiɗo non, sonnaajo e duhiiɗo, fii ndaarugol si en waaway heɓude kutu hara hewtoyaali ka sariya, ɓay ko ɓe tawata ko an nasiha woni ko ɓe fuɗɗori. Kono Alla newnaali. Mi winndani wullitaaɓe ɓen e mun, kono ɓe jaabitaaki. Jooni non mi feƴƴaali ɗon min kadi, mi waawaali forsude ɓay no woniri non. Si mi forsiino, ɓay ko hewtuɓe sariya, hino waawa wonoyde ko sonjoyɓe si ɓe hewtoyi ka sariya, ɓay hino inna wota ɓe ɓatondir sakko ɓe yewta. Jooni non min si mi yollitike ton, ɗun ɗoo no waawi wi'eede ko kamɓe nelimmi, alors que ko min tigi ƴettani e hoore an feere nden innugol ɓay aray ko musiɓɓe men ɗiɗo, ko ɓe tawata kadi ko musidal jooɗinoo haa yewta fii maɓɓe, innaa ɓe okkindiraama. Si en inni moƴƴintingol ɗun ɗoo, haray baraaji no e mun moƴƴa. Donc haray ɓee ɗoo ɓe torii en du'a. En waɗanay ɓee ɗoo kadi du'a e kala wonɓe e sifa ɗin alhaaliiji. On tini seytaaneeji ɗi, si ɗi waɗii compte rendu kiikiiɗe, ɗi arii ɗi fotti, Ibliisa joƴƴinii ɗi ɗoo, ndu kala no waɗude compte rendu e patron mayru ko ndu waɗi kon. Wondu ara ndi inna, mi warinii goɗɗo wonkii, mi tinii mo wonkii. Woɗɗo ara inna, mi wujjinii goɗɗo. Woɗɗo ara inna, mi feninii goɗɗo. Wondu ara inna, mi waɗinii goɗɗo gere. Ɗi fof ɗi wowla. Wondu goo aroya ɗon ndu inna, min hannde mi wonii sabu yimɓe ɗiɗo jommbinirnooɓe ɓe seedi. Ko ndun ɗon seytaane wattanta yila e mun, ko ndun ɗon kañun kadi jonnetee nden ñande couronne on, ko ɓe innata ko meetelol ngol, ko ɗun joƴƴinantee ndu, ko ndun ɗon joƴƴinantee ɓay ko ndun ɗon ɓuri waɗude ko ɗiɗa waɗi kon fof. Annditee non goɗɗo jeenuɗo, goɗɗo ittuɗo wonkii, goɗɗo wujjuɗo, goɗɗo fenuɗo, goɗɗo jattuɗo, ɗiɗo fof e bonude. Seeditagol ko fenaande, ɗin ɗon fof e bonude ko ndu innundu ɗoo, ndu waraali, ndu wujjaali, ndu jattaali, kono ndu senndi yimɓe ɗiɗo tawnooɓe ko dewgal sunna e farilla wonno hakkunde maɓɓe. Ko ndu ɗoo weltanaa. Donc en anndi jaka ɗun ɗoo no hulɓinii. Mi nanii no wi'ee, mi yaali ka winndi, wondema ko dillinta arsi Alla kin, ko tuma tawi yimɓe ɗiɗo ɓe inni ɓe sertude. Tawa ko jombidirnooɓe dewgal sunna e farilla. Mi jogaaki hadiis on. Yimɓe non buy wi'i wondema ɗun ɗon ko non woniri. Miɗo anndi non dewgal si ko sunna, cergal ngal ko ngal farilla. Si hewti haa tawi kamɓe ɗiɗo ɓe wondata, masiibo waawi waɗde ko ɓe seedu. Kono ko ɗun ɗon woni ko Alla dagini, kono ko tawi o yiɗaa. Un acte licite, mais que Dieu n'aime pas. Alla yiɗaa. O yiɗaa nde yimɓe seedata, yimɓe ɗiɗo si ɓe jommidirde ɓe seeda. Donc haray ɓayna en juuti yewtere nden baŋŋe ɗon, ɓee ɗoo musiɓɓe men hiɓe torii en du'a fii yo Alla ñippu ɓerɗe ɗen, yo Alla waɗu kadi ɗun ɗoo feƴƴoya e jam, sabu hinaa ko ɓe seedoyta kon tun. Hino hasii kadi ka tawata si tawii wullitannde nden nde heɓii goonga, o musiɗɗo men ɗoo o nattee ɓay kaydiiji ɗin timma. Jooni non en yi'ii haa honto ko piiwun ŋoƴinkun. Oo ɗoo non ko suka, mari mawɓe, e nawyuɓe, woɓɓe hara ko nawnuɓe. Feere nden hara ɗuuɗaa haa, hiɗen anndi tun si en immike en arii e ɗee janane. Jooni non hara oo ɗoo no habboraa, surtout ka leydi ngel ndi fewndii ɗoo, en taway ɗun ɗoo no muusi. Donc mi profita ɗoo, kanko musiɗɗo on, so o waawii annditude hoore makko e oo live ɗoo, wontirɓe senngo Québec, si ɓe waawii annditude hoore maɓɓe e oo live ɗoo, ɓe anndii on procès mo ɓe noddanno ñannde goo sariya, gorko maɓɓe on. Yehi haa ajournaama ka feƴƴi ɗoo, ɓe anndii si tawi no woodi, ɓay ɓe proposanaama, procureur on innii proposangol ɓe yo ɓe waɗu arrangement à l'amiable, hara waɗaali procès. Ɓe siiña tun kaydiiji wondema ɓe ɓattondirtaa hannde kadi, et puis l'affaire se termine là, ɓe jaɓaali. Ko honɗun non haɗi ɓe jaɓa, mi anndaa. Seytaane on non miɗo anndi no ton. Si ɓe annditii hoore maɓɓe e oo live ɗoo, kamɓe ɓen banndiraaɓe ɗon, mi wowlataa innde maɓɓe, c'est pas kadi la peine. Mi jonnaali gorko on goonga hoore maɓɓe, ɓay mi waawaali yewtude, lefol gootol ño'otaako, kono haray ko mi waawata ɓe wi'ude, E wata ɓe accu seytaane foola ɓe haa ɓe waɗa kon ko tawata gonɗi ɗuuɗay e mum. No mi wiiri non, mi ñaawataa ɓe ɓay mi anndaa ko naa ɗum ɗoo kadi woni golle men, naa ñaawugol ɓe. Kono si arii haa hewtii ɗon, si hewtii tawi maa seede, yo seede, mawɓe mi sikki waɗii ɗum ɗon. Kono yawgol maɓɓe sariya on, bononda on ɗuuɗay. E yiiɗe balɗe ɗoo ka goɗɗo hetti ɓiɗɗo mum, mo tawata heɓiino duuɓi 20 e goɗɗum, gibi hari neeniraawo on sali ɓee ɗoo, ɓiɓɓe alaa hakkunde maɓɓe. Mi anndina ɗum ɗon. Kono haray en torii ɓay naa yewtere nden juutu, hiɗen torii dow du'a. Haray onon kadi wonɓe ɗoo ɓen fow, waɗen du'a fii yo ɓerɗe ɗen ñippo hakkunde ɓee ɗoo. Fii yo ɗum ɗoo feƴƴo jam, si luttuno seedugol maɓɓe tun, no mi wiiri non. Ɓay ɓiɓɓe alaa hakkunde maɓɓe, ella alaa e mum. Haray ɗen jaɓi. Kono ɓay tun hino waawa yahoyde haa e nder mum, si tawii ñaawoore nden nde waɗoyi, kañum sonnaaɓe ɓen ɓe jonnitaama goonga. Yehi haa ɗum ɗoo on dewtike kadi e kaydi kañum suka on, ɓe natta e mum. Haray mi torike ɓe, yo ɓe watta yila haray ɗum ɗon moƴƴa. Si wii ɗon sakkitoren ko ɓuri yurmude kon non fow, e ko suninimmi kon, mi lanndike on ɗoo kon ɗum arirton ndaaron toola. Woɓɓe inni ko sabu information ji ɗi mi waawaa janngude taw ko winnduɗon kon fow, woɓɓe inni sabu ko ɓe hoolii kon, woɓɓe inni sabu politique kon, piiji buy. Mi anndina on no woodi tawooɓe ndaaray lan ɗoo, tawooɓe ko fii politique ɓe ndaaratammi, kono tawnooɓe duuɓi 6 ɓaawo ɗoo, duuɓi 7, duuɓi 10 ɓaawo ɗoo, hari ɓe intéressaaki few e politique, ɓe hajaaka ko innetee politique. Ɓe re'ataa e ɓe resanso sakko ɓe henndo carte électeur. Si ɓe resansike ɓay ko maa ngal ɗoo heɓee ɓe votataa, ɓe hajaaka ko wi'etee politique. Kono sabu no yewtirta, no toola yewtirta ɓe non fii politique, waɗi jooni hannde ɓe intéressé e politique. Ɓen hino ara ɗoo. Tawɓe ko fayɓe, ko mawɓe, ko sonnaaɓe, ko duhiiɓe. No woodi woɓɓe goo kadi arooɓe ndaarugol toola tawooɓe politique intéressaaɓe few, few non. Kono ɓe faalaa humpitaade ko woni e feƴƴude kon ka leydi maɓɓe. Ɓe humpitoo non tigi tigi ko woni e feƴƴude kon ka leydi maɓɓe. Ɓe yeetee ko tawata kon, ɓe yewtetee nden yewtere ngal ɗenngal ngal ɓe nanata, ɓe faama. Ko raɓɓiɗi ko radio rural mo ɓe wonnoo heɗitaade on nun, tawoo won yewtayɓe ko woni e feƴƴude ka fulasooji kon. Ɓe heɓii hannde sifa on radio rural ɗoo, mais tawoowo alaa ɓe yewtude ko woni e feƴƴude kon tun ka fulasoo maɓɓe. No yewtude ɓe ko woni e feƴƴude kon ka fulasooji maɓɓe, ko woni e feƴƴude kon ka leydi maɓɓe, ka woni e feƴƴude kon ka keeri, e ko woni e feƴƴude kon ka gaɗa maayo. Ɗun ɗoo fow, ɓe inni ɓe heɓa ɗun ɗoo juuɗe toola. Ɓe inni hiɓe heɓa ɗun ɗoo kadi sifa mun ka ɓe wi'eteeɓe ɓen Ablaye Yero Balde. Ɓee ɗoo kadi no humpita ɓe ɗee kumpite ɗoo. E ɓee hino woodi arooɓe ndaara ɗoo toola, tawɓe ɓen ɓee ɗoo ɓe haajaaka e ko innetee kon politique. No woodi woɓɓe goo kadi tawɓe naa ɗii ɗoo fow, maa e hoore ɗii ɗoo fow, ɓe yiɗi argol jentitoo toola, sabu toola yewtay ɓe ko tawata kon hino jomondiri e diina kan. Wonde si ɓe arii ɓe heɗitike toola, hara no wayi wa si ko bayaana ɓe ari heɗitagol. Ɓee ɗoo hari kamɓe ko duɗe ɗen tun ɓe heɗitotoo. Ɓe haajaaka e ko innetee politique e social, ɓe haajaaka ko wi'etee économie, ɓe haajaaka faggudu, e fii affaire ñeñƴal laamu, ɓe anndaa ɗii ɗoo fow, ɓe haajaaka ɗi. Ko duɗe ɗen. Jooni non ɓe heɓii on tawoowo yewtayɓe fii politique on, yewta ɓe kadi fii diina kan, yuɓɓindira ɗii ɗoo ɗiɗi, ɓannindira ɗi. Ɓee ɗoo kadi hari no woodunoo, hiɓe woodi han jooni. Awa, ɓee ɓe non mi woni on e yewtude ɗoo fii mun. Mi wi'ataa ko e homɓe ɓe jeyaa, no woodi kadi ɓen tawɓe ɓen hiɓe ka janandiri, hiɓe faalaa humpitaade ko woni e feƴƴude kon Lagine, ɓe alaa tan, yontere nden fow haray ɓe gollude, ka weeti haa niɓɓi, lendi haa gibi tenen haa e juma. Hiɓe ƴawra jolda hakkunde golle, ƴettugol fayɓe ɗoo, tippinoya ɓe ɗoo, ɓe alaa tan, ɓe alaa groupe, ɓe alaa sere, ɓe alaa e association fus. Wonde hay e hiɓe e leyɗe ɗe tawata, ɓe yi'ataa e ɓaleejo sakko ɓe annda oo ɗoo ko honto o jeyaa, sakko inne oo ɗoo ko siɗɗo maɓɓe. Kamɓe kadi ko si toola huɓɓini live mun on, ɓe ara ɗoo, ɓe heɗitoo, ɓe annda ko honɗun woni e feƴƴude. Ɓe heɗitoo pulal laaɓangal ɓe poy. Ngal tawoowal ɓe ɓanna ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe ara, aree jooɗoɗon ɗoo, heɗitoɗon goɗɗo no yewtude ɗoo. Oo ɗoo no yewtude ko woni e feƴƴude Lagine. Oo ɗoo o yennataa, o tooñataa yewte, ko ko ɓe woni e wiide, ko mi woni on e fillitanaade, si mi yewtidii. Ɓe ɓanna ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe inna, "Jooɗee, heɗitoɗon ɗoo ko woni e feƴƴude kon e nder aduna on. Jooɗee, jentitoɗon oo wonɗon e yewtude fii politique, jannguɗo. Jentitee non kadi o yewta on fii diina ka o janngani kadi fii mun. Oo ɗoo, wo ɓe holla ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe inna goɗɗo no waawi naɓidude ɗi ɗiɗi non. Oo ɗoo, ɓe holla yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe inna, Diina kan lunndaaki kañun kadi ko innetee dawla on. Ɗii ɗoo ɗiɗi ɗi waaway yuɓɓindireede ko raɓɓiɗi kon. Ɓe inni miɗo wayi wa tomborɗe e maɓɓe. Ko honɗun woni tomborɗe? Ko entonnoir. On mo tawata moftanayɓe ɗi fow waɗa e nder luuro wooto, waɗana ɓe e nokku mo ɓe faalaa on, sasa mo ɓe faalaa waɗde on. Ɓen tawooɓe si tawii ɓe yi'aali toola, ɓe nanaali toola, wo haray ɓe wayi wa goɗɗo muuɗoowo goro, maa wuufoowo tankoro, maa wowtuɗo yarugol ataaya mo tawata si o heɓaali o duudete. Ɓee ɓe non mi woni on e yewtude ɗoo fii muuɗun, ko neeniraaɓe men faatiiɓe. Ɓe tawata hiɓe yiɗunoo lan moƴƴa. Ɓen tawɓe ɗii ɗi mi linti ɗoo fow, mi waawataa ɓe wiide ko e ɓee ɗoo ɓe jeyaa. Kono ko ɓe tawata miɗo waawi seedintinde ɗoo. Anndina on, onon wonɓe heɗitaade lan ɓe, hari ɓe yiɗimmi. E ko suninimmi non ko ko tawata kon, ɓe fooyi, mi waawaali anndude ɓe fooyi. Kono mi humpitike ka ɓe fooyunoo ɗon. Juutaali goy, kono ɓe yiɗunoo heɗitagol toola. Ko ɓe muusetenoo woo ka muusetenoo, si leereeji toola ɗin hewti, muuseendi ndi iwayno taw haa ɓe heɗitoo toola. Si ɓe heɓii kadi feere, ɓe yeetoo kadi jamaa on heɗitee toola. Naa ɓe paykun kadi en, ko toowɓe duuɓi. E innde maɓɓe nden, ko Senngo Hamdallaay ɓe hoɗirnoo. Mi yewtidii nde wootere maa laabi ɗiɗi. Ɓawte tawde ɓe hollii ɓe yiɗimmi haa ngol giggol ɗon waɗi annduɗo lan hino anndi ɓe, walli ɓe haa men humpondiri. Nden ñande ɓay men humpondirii, men yewti, men yewti haa tawi ko musiɓɓe an. Ɓe anndaano ko musiɗɗo maɓɓe ɓe woni e ndaarde, min kadi mi anndaano ɓen musiɓɓe an hino ndaarude lan. Yaafoɗon lan non, en attendant yo yimɓe ɓen timmin ɗoo 1000 on, en heɓii fewndo ɗoo nii 22 minutes, ɗum le temps passe tellement vite, yaafoɗon lan ɗoo ko ko moni on e tonngude ɗoo. Hannde en alaa toɓɓe ɗuuɗuɗe, ko toɓɓe ɗiɗi pet jogiɗen. Kono yaafoɗon lan, min daɗɗa nde yewtere ɗoo, sabu ko nde ɗoo waata en fokkintinande ko faalɗen yewtude kon janngo. Ɓee ɗoo ko maaketenooɓe Hajja Aminata Ba, hoɗunooɓe Senngo Hamdallaay, ɓe tawata eɓe mari ɓiɓɓe ka jananiri, wontirɓe senngo Amérique du Nord, Canada, wontirɓe senngo Europe, France, Hollande, un peu partout. Ɓee ɗoo hari ɓe yiɗunoo lan moƴƴa. Hiɓe ndaaraynoo lan, ɓe rerɗina kadi yimɓe yo ndaaran, yo heɗito lan, sabu hiɓe yi'i woo ko tiiɗunoo e an. Ɓee ɗoo, ɓe faatike anndunooɓe ɓe ɓen, Hamdallahi, ɓe wakkilinoo moƴƴa senngo ka diina. Juulirde nden ka ɓe wonnoo ɗon, dankagol nde, waajagol yimɓe. Ɓe faati mi yeeteede ɗun ɗoo woo ka fuɗɗoode yontere nde nde wonɗon e yi'ude ɗoo. Suninimmi fii on ɗun. Parce que ko yiɗuɓe lan moƴƴa woni ko faatii ɗoo. Yiɗunooɓe yo taw nde ɓe faatoo ɓe yi'ay ɗee ŋakke wonɗe ɗen e hoore Lagine ɗoo hara ɗe iwi. Si miin non ŋakke, naa wi'ugol ngol ko ɓe contre oo maa ko ɓe pour oo ɗoo. Hiɓe yiɗunoo kamɓe kadi si ɓe yaltii ka jananiri ko ɓe yi'ata kon leydi ɓuttundi, laaɓundi, tawndi hino yaade no haaniri non. Hiɓe yiɗunoo ɗun ɗoo hara e nder ngurndan maɓɓe ɓe tinayno ɗun ɗoo. Laataaki. Haray mi toroto on onon yo wallito lan waɗangol ɓee ɗoo du'a. Hajji Aminatu Ba. Ɓee ɗoo hari ko yiɗunooɓe lan, yiɗi goonga, yiɗi nunɗal, yiɗi ko innetee kon démocratie. Hara en torike Allah yo Allah yawtan en yaafanooɓe, yaafuda ɓe yaafaaɓe. Yo malaykatu rahmaani jaɓɓo ɓe, yo taw ko yaafeede maɓɓe adii lajal ngal. Allah wata en yooɓo hersa e maɓɓe, wata en tawdoy ɓe ton kadi e hersa. Yo ɓe welto hewtugol maɓɓe laahara sabu berleeji moƴƴi ɗi ɓe woni heɓoyde ton ɗin, maa ɗi ɓe tawi ton ɗin. Enen kadi ñande hewtani en ko heɓiɓe ɗo ko mbayno arde, yo taw ko yaafeede meɗen adii lajal. Haray en heɓɓintinii ɓeynguure maɓɓe nden fow, okkuɓe e okkaaɓe, ɓe Burwal Tappe ɓen, ɓe Leyñeele ɓen, ɓe Saran ɓen, ɓe kala ka ɓe wontiri, ɓe Maali Yemberen ɓen, ɓe fop haray ɓe toraama yarlagol ɓee ɗoo. No mi wiiri on non, mi torike on yo wallito lan waɗangol ɓee ɗoo du'a. Ɓee ɗoo tato non, nawnuɓe ɓen ba, marɓe ɓen o problème justice ba, marɓe kañun kadi ɗii sokolaaji ɗoo, e kala kañun kadi faataniiɓe en ɓen, ko annduɗen fii mun e ko en annditaa, fow haray en torondiri waɗangol ɓee ɗoo du'a. No mi wiiri non, naa politique tun yimɓe ɓen arata heɗagol lan ɗoo. No woodi ɓen tawooɓe ɓen ɓe haajaaka few e politique. Sifa ɓee ɗoo, mi sikka hay ɓe tefi ko oo ɗoo ɓe faalaa e laamu maa ko oo ɗoo. E nder ɗoo ko men yewta kon fow, ɓe wi'aa lan sago maɓɓe ko oo ɗoo laamotoo. Ɓe wi'a Allan kadi ɓe contre oo ɗoo. Ko men yewti kon fof ko ɓe woni e maakude ko mokobayaagal e sunu mo ɓe mari on. E si ɓe heɗitike lan ko honɗun ɗun ɗoo waawata waɗude e maɓɓe, fondo maɓɓe on o deeƴa, ɓernde maɓɓe nden nde deeƴa, ko ɓe maapino woo, ko ɓe maapino. Ɓe maaki si ɓe heɗitike lan, surtout si ɓe ka jananiri, ɓe ari ndaarugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Wa'anay ɓe wasi ko Lagine ɓe woni, ɓe wewla, ɓe wewla moƴƴa non. Haray faatagol ɓee ɗoo no mi wiiri on non, hino sunini mi moƴƴa non, sabande ma ɗi tawata ɗin, ɓe faalano few yo men tindu, ɓe seeni kadi haa ka tawata, si mi wakkilino tun, mi waawayno yaade men tinda, kono Alla newnaali. Yo ɓee ɗoo fooyu haa ɓe faatoo, tawa mi waawaali tindude, haray ɗun ɗoo no sunini men. Haray ko ɗun ɗoo mi faalano haray wattude yewtere nden. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hannde ɗoo no wi'irɗen non ko asewe hawrituɗun 25 lewru 10ɓuru ndun e nder nde hitaande 2025, fewndo ɗoo ko leere 9ɓo on feƴƴirɗun minitaaji 30, ɓeyna ɗun 21h30 senngo Konaakiri. Ko addi en ken ɗoo hannde ka alluwal meɗen ko jogiɗen ko piiji ɗiɗi. Piwun aranun kun en yewtay fii kon ko tawata CNRD hino eɓɓi waɗugol e hoore Gineyenɓe ɓen. Ɓay ɗon anndi si on arii ɗoo, ko yeetagol on wiitoo, anndina on ko honɗun woni haray ko sutii. Jooni non hiɗen anndi si en hawritii ko Alla, si tawii en faljii ko min. Haray ɗoo kadi mi araa hannde ɗoo wi'ugol on wonndema ko woni e yi'ude kon ko 100% on ko ɗun woni waɗata. Ko woni ko humpitiɗen kon, ko ɗun wonɗen humpitude. En torike Alla non en hawrindin en sawaaba. Ko ɗun ɗoo wonata toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden, en yewtay non ko honɗun tawɗen hiɗen haani waɗugol. Sabu hannde ɗoo, alhamdulillahi rabbil aalamiina, hakkilleeji ɗin fuɗɗike fewtude, hakkilleeji ɗin fuɗɗike finude. Hannde ɗoo ɓerɗe ɗen ɗe fewtii e kon ko tawata hiɗen noddude non duuɓi 5 jooni, gibi fuɗɗuɗen noddude e muuɗun, fuɗɗaama nooteede. Mi anndinay non alkamsa feƴƴuɗo on ɗoo hecci hankin hari hiɗen yahande alkamsa meɗen tammo on, sinaa mi faayuma nayaɓo on, gibi wi'uɗen jamaa on hoorugol alkamsa on huɗa CNRD ñalaaɗe juma ɗen fow. Haray ko honto fewndiɗen ɗon? Ko honɗun kadi haray hikkata ɗon? Ko honɗun kadi woni ko tinuɗon ka koyɗi mooɗon gibi waɗɗon ɗun? Ko honɗun kadi woni ko wattanɗon yila sera mooɗon, takko mooɗon, binde mooɗon, ko tawata battini ka tanƴiniɗon ɗun ɗoo? Hiɗon tanƴini ko kon ko waɗɗon ɗon kon, ko ɗun woni haray ko yaltiti ɗoo. Mi senndoda mooɗon ɗoo non, musiɓɓe meɗen ko addanimmi message ji, gibi ɓe fuɗɗii waɗde ɗun ɗoo, ko honɗun ɗun battini e maɓɓe. Ko tawata kon, lutti e ɗun ɗoo tun haray en waaway wi'ude ko jokkuɗen ɗoo kon ko jurol moƴƴol, mahin e maggol sabu e ngol foccaade. Haray ko ɗii ɗoo ɗiɗi jogiɗen. En yettii non Alla fota fota, en jarnii mo ko tawi kon ko kanko woni ko newnani en fuɗɗintingol ndee jonnde ɗoo, tokkitagol e mayre. Ɓay gibi fuɗɗii haa hewti hannde ɗoo, ko piihu gootun ko wonɗen e muuɗun. Ko woni bimbi kala e kooƴe muuɗun, kono ko wonɗen e yewtude kon, ko kon ko tawata hiɗen yewtude non hankin. Mi lanndo on ɗoo non, ɗoo en arde ka du'aaji. Ko honɗun waɗi si tawii oo aduna mo wonɗen ɗoo e muuɗun hiɗen wi'a himo mulliɗi? Pourquoi la terre est ronde? Ko honɗun waɗi si tawii leydi ndin ko mulliɗundi? Fii honɗun lewru ndun ko mulliɗundu? Fii honɗun naange ngen ko mulliɗunge? Fii honɗun ɗee koode ɗe wonɗen e yiide ɗoo, hay si ɗe wa'ani en wa si ko sootiiji, hiɗen yeetaa ko mulliɗuɗe? Fii honɗun ko ko wonɗen ƴawde kon e muuɗun kon fow naɓa en ko ko jogii koyɗe mulliɗuɗe? Fii honɗun ko'e meɗen ɗen enen tigi ko mulliɗuɗe? Fii honɗun? Fii honɗun kala kon ko innetee ngurndan hino e mun haray hino mulliɗi? Fii honɗun? Haray miɗo lanndii ɗun ɗoo. Mi faala haray yo on jaabo fii honɗun ɗun ɗoo hino mulliɗi. Fii honɗun kala kon ko tawata kon hiɗen hoɗi e mun, ko innetee hoɗetee muuɗun kon kadi hino wa'i wa ka tawata haray hino mari coɓɓuli nayi? Fii honɗun? Suudu ndun no mari coɓɓuli nayi. Otowal ngal no mari coɓɓuli nayi. Avion on, hay si hiɗen reeni mo no wa'iri non wa si mo mulliɗi, kono himo mari coɓɓuli nayi, o avion. Keesuwal ngal, ngal neɗɗo on waɗetee e muuɗun, hingal mari coɓɓuli nayi. Berceau wun kun hino mari coɓɓuli nayi. Fii honɗun kala ka innetee neɗɗo on ka o daakii ɗon, daakande makko nden hino mari coɓɓule nayi? Fii honɗun? Fii honɗun kala ka innetee huuwondira hino mari coɓɓule tati, ko ɓe innata kon triangle? Si ɗun ɗaa ko innetee kon carré, ɗun ɗaa innee rond ka géométrie. Fii honɗun kala ka innetee huuwondiral hino mari coɓɓuli tati? Hakkundeeji yimɓe ɗiɗo e Alla, coɓɓuli tati. Hakkunde yimɓe ɓen e sengo ka dow Alla, coɓɓuli tati. Hakkunde wonɓe e gollidude ɓen, coɓɓundu tammuru ndun ko hiɓɓindiri ɗe kon, tuma yimɓe ɗiɗo ɓatondiri wo ka nder ɓeynguure, si innaama neene gootooɓe ɗiɗo, haray soɓɓundu ndun ko mawɓe ɓen. Si innaama kawtirɓe, soɓɓundu tammuru ndun hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo ko nokkuure nde ɓe woni nden e mun. Si innaama wonɓe naɓidude e laawol, hiɓe e oto, hiɓe setodi, soɓɓundu tammuru ndun ko ngal otowal ngal ɓe woni e mun. Fii honɗun kala kon ko innetee relation ko triangulaire, kala kon ko innetee résidence ko carré, kala kon ko innetee vie ko ronde? Fii honɗun? Fii honɗun ko ko innetee ngurndan hino wayi wa ka hirletee, no wayi wa ko ruulotoo, hino wayi wa ka tallotoo? Fii honɗun? O watanii laari e ɗii ɗoo. Mi filloo, ko honɗun waɗi si kala ko innetee ngurndan, ka wonetee mun kon e nder ngurndan ɗan, gibi ka reedu, reedu ndun hino mulliɗi, no wayi wa pineere. Ko ndee pineere ɗoo wontoyta boobo, o boobo jibinee. Woofoonde nden ko mulliɗunde. Fii honɗun ndee woofoonde ɗoo fuɗɗagol ngurndan mayre on ko ko mulliɗi? Fii honɗun leydi ndin ndi wonɗen e muuɗun e yeetaama ko leydi mulliɗundi? Fii honɗun ndii ɗoo ndi wonaa gatal ngal tawata hiɗen reeni kattudi muuɗun on? Fii honɗun? Fii honɗun ka wonaa hoɗeede ɗon hino wayi wa si ko hoggo, ngoo hoggo ɗoo hino mari coɓɓuli nayi? Ka oo ɗoo jibinaa ɗon ka nder berceau makko, haa o hewtoya ka nder gaburu, tawɗo on kañun kadi no mari coɓɓuli nayi, naa coɓɓuli joyi jogii, naa coɓɓuli tati. Fii honɗun? Ko ko o déplacotoo kon e muuɗun, ko o naatata ton e muuɗun, otowal ngal hino mari coɓɓuli nayi, kono ko waɗata kon ɗun ɗoo yaha, ko ko hirlotoo, ko ko wayi wa pineere, ko ko wayi wa leemunneere. Fii honɗun non huuwondiral kala ko triangle, ko ɗii ɗoo woni les trois objets de la géométrie. Fii honɗun ɗii ɗoo tati? Mi faala en fewtin hakkile ɗii ɗoo. So on fewtini non hakkile ɗii ɗoo, o yi'ay non jooni hannde en toɓɓay Ramli. Hannde en toɓɓay Ramli. Hannde mi hollay en ko honɗun waɗi si tawi en yewtii wonde no hawritude. Ko honɗun waɗi? Arooɓe ɓen inna o toɓɓay Ramli mo gollidude e ɓe lasraali. A o fenay woni o hottoto woni ko woni e wowlude kon fow, o hottoto woni o fena o annda, o annda fus ko woni e feƴƴude ton. O wowlay tun woni. Fii honɗun non kono kon ko wowleten ɗon no hawritude fii honɗun? Kono no wonɗen toɓɓirde, wano no esiraaɓe an Balde wi'iri non, esiraaɓe ekkitee lan toɓɓugol Ramli. Mi jeeji on, ekkitee lan. Aw hannde non en waɗay on géomancie. Hannde en toɓɓay ɗun. Hannde en furñitay ko honno wonɗen gollirde. Hannde en yewtay. Mi faala non yo on fewtin hakkile ɗii ɗoo tati ɗi mi wi'i on ɗoo. Fii honɗun ɗii ɗoo ko nii woniri? Haray non en yetti Alla no mo wi'iri non, tawɗon ko kanko woni ko walliri en ɗun ɗoo. Heɓuɗen nde nokkuure ɗoo nde fotten yewten, ɓeydondiren. En torike mo yo waɗan en nde jonde men ɗoo jonde barkinaande, yo deeƴinan hakkil kin, o sellinan mi ka hakkil e ka ɓandu. O deeƴinan mi ɓernde nden, hara o jaɓaali seytaane yolloo e nde ɗoo mi duppa, haa mi ronka wawde yewtagol on ko mi faalaa on yewtude kon. Si tawi non mi aru hawritude ka yewtere, hawriton on non kadi ka nanugol, woni ko toriɗen kon. Hara yetten Alla, jarnen mo, sabu haray kanko waɗi hawrituɗen. Wota on waccan few, wota on wattan yila mon hay e an min. Jentitee tun ko mon e yewtude kon, ko ɗun haɗi mi yaltita, mi faala yo on nanan ko mi yewta kon. Si mi aru non faljude, faljineede, fawñaade, feggaade, maa faayude ka yewtere ɗoo, wota on felan panndi dey. Anndee miɗo wayi wa mon. Ko ɓurdi en wo, ko Alla no bagorimmi oo telefon ɗoo, waɗi ndee hoolaare hakkunde meɗen, tawa on aray jooɗoɗon ɗoo heɗitoɗon lan, ko ɗun ɗoo tun woni ko mi ɓuydiri on. Ko lutti kon fow hiɗen fota e mon, ko ƴiiƴan woni e an, ko hakkil woni e an, ko wonkii woni e an, hiɗen fota ter, mi ɓuraa on hay huunde. Ko on mo ɓurnuɗo woo hakkunde meɗen ɓuri, kono hiɗen fota. Ɓay non haray ɗen fota, wallindiren, senden kañun kadi ka geɓe ɗoo. Si en jonnitii Alla geɓal makko ngal, annditigol ngol wonde ko kanko woni ko moƴƴi e men e ɗii ɗoo. Anndiren non kañun kadi si mi faljii, onon kadi ɗon mari geɓal e ɗun ɗoo, onon kadi haray wurtee, wallitee lan ka yewtere. Ko raɓɓiɗi kon, mo kala e waɗu ko waawi kon. Si naa non ɗii ɗoo fuu, anndee seytaane, himo bakitii ka yewtere ɗoo. Goo goo taw nii mo duppinde on, himo inna ɗoo nii, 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 ndaari 35 minutes, menen koy carte o e amen ɗuuɗaa, connexion amen kelɗaa, téléphone ji amen niɓɓii, meɗen ŋoŋi. Ndaari o ino wowlna men ɗuu ɗoo fow, mo wawnoo yaade e point on direct o yeeto men ko ɗun ɗoo, seedee ɗoo yahee. Oo ɗoo duppinoowo on ka yewtere, hawjina on hara on jentitaaki maa waɗa nanon kono hara on faamaali ko seytaane o wi'etee. Oo aroowo duppinan mi min ɓernde nden, monanoo on. Hara mi tefaali ko honɗun waɗi si woɓɓe haɗi nana. Hara mi tefaali ko honɗun haɗi woɓɓe waɗa, nanuɓe ɓen. Hara mi tefaali haɗi yaltita. Si mi monanike on min kadi anndee ko seytaane. Ko ɗoo waawi arde jiiɓindira ɗii ɗoo fow. En torike non Alla, jom mbawdi on, jom polgal ngal, jom deeƴere nden, yo okkor en kin hakkil e ngun faamu e ngal pinal no waawen hejjirde ɗoo ka yewtere hara seytaane yollaaki ɗoo. En torike Alla yo raɗo mo ka jonnde ɗoo no raɗornoo mo non ka laamateeri makko. Yo woɗɗin mo hakkunde men no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamina. Ɗoo non haray mi jaabaade on e ɗii ɗi mi lanndii on ɗaa. Mi faala heɗintinde on ɗoo ko tawata si ɗuuɗii haa ko jonte ɗiɗi waɗi ka mi wowlunoo. Hino anndi Alpha seeɗa de ko honɗun jooɗori, hiɓe anndi ɗoo mo kala ko honno jooɗori. Donc, ɗun ɗenƴinaa ɓe few. Ko honɗun retandini mo ɗoo? Ko stratégie de communication mo ɓe waɗata on par rapport e mum. Ko honɗun woni on stratégie de communication? Mamadi no anndi wowliino haalaaji buy. Ni moi, ni aucun membre de mon gouvernement, encore moins de cette transition ne sera candidat. Ka haala ɗoo mo anndi ka circulde. Yo oo ɗoo artoya inna, j'ai décidé finalement je me porte candidat. No sattani mo seeɗa, no sattani ɓe. Ko honno non ɓe eɓɓiri ɓe waɗa jentite moƴƴa kuppooɓe ɓen kañum kadi si no faalaa fuɗɗoo ɗoo. CNRD ko procédure de parrainage woni e waɗude. Min ni on yii liste ji nama déposama. Parrainage o woni permis. On nani kañum kadi ko Moussa wowli ɗoo ko. Ko honno non ɓe warrirta? Ko organisation ji ɗi yaltata, organisation kala tuma ɗee balɗe ɗoo fof ka ɓe waɗi meeting, kala ka ɓe waɗi fottugol ɗee balɗe ɗoo. O yi'ay rewɓe ɓen innoya, le réseau des femmes a décidé que Mamadi sera candidat. Ɓe yaltinay kan haala. Les imams ont décidé que Mamadi va être candidat. Le syndicat des transporteurs, les mareyeuses, ɓee ɗoo fop, les enseignants, ɓee ɗoo fop waɗay déclaration ji. Ɗee balɗe ɗoo, o yi'ay ɗin déclaration ji moƴƴa non. Ɓeyda ɓe lanndike mo yo wonu candidat. Yaltande makko aranere nde o attata yaltude ɗen, ko no o wi'oyta e mayre. O aray taw o félicita jamaa on fop golle waɗɗe ɗen. O félicita climat waɗuɗo on fii affaire o référendum ɗo. Ko hito wooto ngon. O rappela o anndintina. Il y a quelque temps woɓɓe sikkuno ɗum waɗa. Mo wonɗon nande no yewta ɗo on, ko on kadi woni on yewtude ɗo. Miɗo wawnoo tun innude on, on nanii ko mi yewtunoo kon, maa mi inna on, hari ɗun ɗoo mi wowliino. No woɓɓe arirta ɗoo inna, ko toola ka yiɗaa mo woo, mi wowluno, mi wowluno, toola ko woni woo, o annduno, o annduno. Naa jaabagol ɓen mi ari. Kono ɓen no tawaa e wowɓe on sowonsinde ɓen. Fii wota on aru jentito ɗon, huutoren. Ko mi woni e wiide kon. Mi weltanoo ɗoo no moƴƴa Tijjaan la puissance. Mi yii vidéo makko mo yewti ɗoo, welɗo lan moƴƴa. Mi adday ɗoo, mi heɗintina en on vidéo makko. Mi alaa ɗoo towndugol balmbe an. Don't get me wrong. Wota on ƴettu kadi wowlinol lan ko mi wowla. So yii saanga kala mi aray mi inna on si mi hawritii ko Alla, ko yo on anndu ɗon taw déjà d'office, ko anndingol on mi hawritu. Mi hawritu few. Jooni non, puisque mi alaa ɗoo towndugol balmbe, mi faala yo on wattanto yila hannde si mi yewtii ɗoo goɗɗum, hara en wattana yila e mum. Hay si waɗataa, wattanen tun yila e mum. Ngoo hito ɗoo ko gooto on wonɗon nande. Ko nokku ngootun kadi mi jooɗii mi waɗani on ɗun ɗoo. Ko e ɗeri gooti ɗin kadi mi yewti ɗun ɗoo. Ko sanzi woo ko tan on. Ñande mon no wowlude hari waɗaali hannde non hiɗo reeni ɗii mbodooji wonɗi yeeso ɗoo. Ko waɗunoo kon en 2020 e hoore Padre, ka tawata ɗon sonnaaɓe ɓen ɓe heɓi 800 millions, wonɓe wiide on ɗoo 900 millions no satti, il y a 5 ans, ko on 800 millions landanoo. Na ɗum woni problème on. C'est pas là. Wota en waɗu, wota en yaltu e débat on, wota en yaw e futilité, wota en yaw e meerente. Wonen e ko woni kañum kon. Là n'est pas le débat. Kono no woodi woɓɓe wonɓe créande on débat ji, tawoɓe ko ɓen kañum kadi ko rôle ji maɓɓe ɗin non. Ko mi faala en fait yaltintinde. Na wondema mi hawritii. Na wondema mi hawritay tout le temps. Na wondema miɗo anndi ka gooto anndaa, parce que miɗo falja. Ko mi faalaa tun wi'ude, si mi arii mi wi'i waɗen huunde kaari, je n'ai pas la science infuse, ka tawata ɗon mi faljataa, mi alaa ɗon. Kono jaɓen tun kon ko mi yewti ɗon kon, waɗen haa yi'en non kon to yaltoyta. Ko ɗun mi faalaa wi'ude. Go'o. Ɗimmel mun, si tawno on tuma mi wallitano, ko mi woni e yewtude kon, wattana yila e mun, hara na ɗun ɗoo goy, na ɗun ɗoo wonde e yewtude fii mun, ɗun ɗoo neeɓaali ko waɗi. Kono si tawii, par exemple, en wi'ino ɗoo en 2020, Alaji en, wota on waɗu campagne, ko misal mi woni e jonnude. Na argol ɗoo inna miɗo memmintinde ɗoo neeɓunooɗi. Ko feƴƴi kon feƴƴino, ndiyan ɗan gaynino hibbude. Ɗan nokkotaako. Kono puisque mi lanndike on naanen, ko honɗun waɗi aduna on mullere? Ko parce que tout est cyclique. C'est-à-dire, ko waɗi hannde kon, hari waɗiino hankin. Ko woni e waɗde hannde ɗoo kon kadi no waawi ka waɗoya janngo. Hari mi yewtiino nde yewtere. Ko hannde non mi woni ɗon e fensitude nde. Mi huncitana on kadi seeɗa faamon ko honno wona gollireede ɗoo. Y a rien de magie. Na mi toɓɓo ramli, mi anndaa fus ka goɗɗo anndaa. Ko woni eɗen jogii piiji tati ɗi wonɗen gollirde. Arano majji on ko Alqur'aanaare nden. Nde ɗoo Alqur'aanaare kala ko majjuɗaa yaw nder ton a yi'ay no nder ton. Kono non anndi jooni non kono o udditay woni ko, o udditay woni o toɓɓay nder to woni no woodi no waɗiree ko géomancie, ko mi wowli kon. Ayɓe am ɓen toujours ɓe aray ɓe yewta ɗi ɗoo, c'est pas grave. Yo ɓe yewtu ko ɓe faalaa. Yo ɓe jentito tun ko mi woni e wowlude kon. Ɗun ɗoo go'o. Ɗimmel muɗum ɗen jogii des sources très bien introduites. Yimɓe tawɓe hino gollidude e maɓɓe nder ton. Tawɓe, si ɓe addii information, so yii ɗoo mi wonay yontere, maa wonay balɗe 5, mi yaltaali, mi yewtaali fus. Ko parce que feƴƴa feƴƴitoo, ɗuytay ŋari. Si ɲande woo mi wonii aroowo mi yewta on, mi faljay jooni. Le temps si information on yaltii, o ɓenndinee, o wesee, o unee, o suɓee, o senndindiree ko wi'etee kon haa henndoɗen non hannde kadi nenndi ndin. Ko ndin nenndi wonɗen e addude ɗoo. Ko ɗun ɗoo waɗi kadi si ɗen hawritude ɗiɗi. Tammel muɗum, hiɗen gollitude kaɲun kadi ko tawata kon hinaa on information ɗon tun wonɗen golli, ɗen yiltitaade kadi e taariika on ndaaren. Ko honɗun de kadi feƴƴunoo, ko honɗun kadi de waɗunoo, ko honno ɗun ɗoo waɗiri, hara naa ka men tun. Ko honɗun waɗi Sénégal, ko honɗun waɗi Gabon, ko honɗun waɗi Côte d'Ivoire, ko honɗun waɗi Mali, ko honɗun waɗunoo France, ko honɗun waɗunoo nokkuyel kaari. Ɗii ɗoo fow si en ƴettii ɗi, en piindirii, en hawtindirii. Ko ɗun ɗoo wonɗen wesude non haa yaltinana en ko tawata kon. Si en jonnii information ɗoo, ko ɓuri kon information meɗen on, hara himo wondi e ƴiyal. Voilà le secret, voilà tout. Hannde kan non, yo fow wowlu ko wowlata, mabbina, mabbinooɓe mabbina, aybinooɓe aybina, wowlee ko wonɗon wowlude, nous on continue. Kono no waɗi si miɗo yaltinde ɗun ɗoo, naa fii yo live on yo juutu. Ko fii on anndu ɗii ɗoo tati non si on hawtindirii ɗi wonɗo e ƴettude ka Alqur'aana, ndee ɗoo, ko ndee ɗoo tun Alla waɗi. O inni, "Laa rayba fiihi," sikke alaa e mayre. "Dhaalikal kitaabu," ɗun ko deftere nden. O wi'aali dey, "Dhaalika kitaabun," ko inni ko "Dhaalikal kitaabu." Alif e laamu on ka alkitaabu holli ko nden ɗon, c'est le livre, c'est pas un livre. Le livre, deftere nden, naa dey deftere. Deftere nden, nde tawata, "Laa rayba fiihi," sikke alaa e mayre. Kala non tawɗo ko e ndee ɗoo o woni e gollitirde, ndee ɗoo non, ko nde arnde nde goongini feƴƴuɗe ɗen. Nde yewti en kaɲun kadi ko woni fii arde kon. On yettolan non wonɗo e gollirde ndee ɗoo, tawɗo hino anndi ko feƴƴi kon, maa no gollirde ko feƴƴi kon. Ndee ɗoo ko ndee ɗoo tun yeetii en hannde ɗoo wonndema ko honɗun feƴƴoyta laahara janngo. En hewtaalle taw laahara. Yittitoɗon non ko mi wi'i on ɗon, aduna on ko pineere. Fii honɗun ka nder deftere ɗoo eɗen yeetaa ɲande daroyaa ka darngal, woodoyay ɓen yaarooɓe ka ɲaamo, woodoyay ɓen yaarooɓe ka nano. Ɓen non yahooɓe ka ɲaamo, si ɓe naatoyii, ko ɗun ɗoo ɓe waɗoyta. Yahuɓe ɓen ka nano, si ɓe naatoyii kadi, ko ɗun ɗoo ɓe waɗoyta. Fii honɗun ndee ɗoo deftere nde yewti en ɗun? Waɗaali le taw. Fii honɗun ndee ɗoo no yewti en ko feƴƴunoo ado tawde hari binndi alaa? Fewndo Firawna en, ko hiéroglyphe ɓe golliraynoo. Ado Fir'awna tigi, gibi fuɗɗi annabi Nuuhu, fewndo tawno hari karambol alaa. Ndee ɗoo no yewti en fii ɗun ɗoo. Nde yeggitaali, nde maandini fow. Scientifique ɓe ɓen kañun kadi ari prouvi wondema ndiyan saaƴuno. Ɗan ɗoo ndiyan ɗan arno ɗan ombiti ko woni kon fow, ko ɓe wi'ata kon primaire, secondaire, tertiaire, quaternaire. Ɗii ɗoo fow hino holli wondema hii ko non woniri. Ndee deftere ɗoo nde yewti ko tawno hari bindi alaa. O kadi wonɗo yewtude en fii ndee deftere ɗoo, ko hunan binneejo, o jannga. O wuuridaali e mawɓe makko, sakko wona ko ɓee ɗoo taalanaynoo mo ka wonnoo boobo, ko huunde kaari feƴƴunoo. Oo ɗoo yeetike en ka tawata hannde science on no arde prouvana en ɗun ɗon. Ene, onon on ɗaɓɓay deftere goo ɓuri ndee ɗoo, yeetee lan. Onon o waaway yewitaade ndee ɗoo, onon o waaway arde wata sikkitaare e ndee ɗoo. Si onon ɗoo waawi, min mi waawataa. Ɓay non ndee ɗoo no tawa e ɗe wonɗen gollitirde ɗen ɗoo. Fii stratégie combat, fii stratégie défense, fii stratégie noddugol yimɓe. Haray fii mon no hulɓinimmi. Ɗimmel mun no wi'ɗen non, ko mi journaliste hankin, ko mi journaliste hannde. Ɓee ɓe wonnoɗon hoolaade fop marnooɓe chaîne ji, marnooɓe site ji, marnooɓe radio ji. Kono ɓe wonno gollirde non, ko non kadi équipe Toola woni e gollirde. FRAPP on ko nii woni e gollirde. Si on hoolike ɓen ɗon information mo ɓe jonni, on arii ɗon hutitike Toola, ko ngayngu ngun haray wonɗon hollude. Ça n'a pas de sens. Tammel mun no wiiri non, tuma kañun kadi wonɗe wowlde woo en maandinay. On se réfère, on se repère. Wi'a, si on waɗan e ɗiɗi kon ko wowli ɗon, ndaaroyee nokkel kaari, ɓen ɗon ko ɗun ɗoo ɓe waɗunoo. Fii honɗun ɓen ɗon ko waɗi ɗon ko reysisiriiɓe, onon non hiɗon yawitii waɗugol huunde kaari? Fii honɗun on sali waɗugol ɗun? Ko nii wonɗen gollirde. Jooni non mi alaa juutinde yewtere nden ɗoo, parce que mi publianay on intégralité live on ɗon. Yi'on kon ɗun Toola wowlunoo balɗe 15 ɓaawo ɗoo. Mais qu'est-ce qui est le plus important? E ko mi faalaa hannde ɓeyditande en ɗoo. O yi'i ɗoo caution on, so ndaari ɗi image ji ɗoo. En 2020, Padre weltanino sonnaaɓe ɓen ko tawata kon ɓe yoɓii mo caution on. Ça, c'était en 2020, hino mboddo on hino nder ɗoo 800 millions. Mais ndaaree senngo ka dow, ka nano mooɗon. Sonnaaɓe ɓe Zérékoré ɓen, ɓe addii caution 900 millions on, ɓe inni ɓe yoɓanii mo kanko Mamadi. On ŋalɗaali seeɗa. 2020 ɗoo, ko ɗun ɗoo waɗunoo. 2025 ɗoo, ko ɗun ɗoo woni e waɗitude. En fait, ko mi faalaa e wi'ude, miɗo anndi non naa fow nanata nde yewtere an ɗoo yiɗa nde. Mi faala non kono yo jentoro lan hakkil. Il y a quelques années, sa landike lan tanaa Lagine on, minete no Alpha Condé. Mi waɗi cippiro contre makko. Mi ari hay mi wullii ɗoo, en huɗii mo ɗoo, alaa ɗi e wowlaali, en yii kadi battini. Hannde ɗoo mo jooɗii Turki. Kono hannde ɗoo yo mi humpondir e makko, mi humpitoo ko hombo woni mo kanko tigi, hara naa ko média on woni e yewde kon, naa ko wonɓe sera makko ɓe woni e waɗde kon, kanko on tigi neɗɗo on. Mi anndi naa ɗi fow o annduno go'o. Ɗimmel mun mi anndi kanko kadi ko wonanooɗo waɗineede goɗɗi ɗiɗi. Seedee non ɗon, mi waɗa ɗon pause, mi faala non yen fewtin hakkilɗo on moƴƴa, waawen anndude ngo cippiro kon no wareten. Parce que si en anndaali, Mamadi yanay ɗoo jooni, kañum kadi ko Mamadiijo goo kadi immotoo. No tawiri non, hannde ɗoo, ils font du alpha sans alpha. Mi employa terme on. Fii honɗun? E nanayno ɓe inna, ils font du Conté sans Conté. Nanoyɗen kadi, ils font du alpha sans alpha. Awa annde ɗoo kadi, si en wattanaali la, naa dey oo ɗoo fellitee, si Alla jaɓi kon ɗoo yande. Et dans un avenir très proche kañum kadi. Parce que ko ko wonɗe waɗde ɗoo kon fow fogataa. Fellitee, ko ɗun waɗi si min ni on daƴƴere men aranere nden ko Alqur'aana on. Haa hannde goɗɗo haldaali e seytaane, seytaane hunni ko haldidi e makko kon. Y en a pas. Je vous défie. Yeetee lan ɗoo hannde, waɗuɗo pacte kañum e diable on, haldidi e diable on, o yaltoyi fooluɗo. Alaa, y en a pas. Si ɗon anndi non, je vous mets au défi. Yeetee lan ndundarankeejo kaariijo. O laamino haa lannoode makko nden ko ɗun ɗoo sakkitorno waɗugol ka tawata moƴƴanii mo, moƴƴanii kadi yimɓe makko ɓen. Y en a pas. Que ça soit dans l'histoire. Si en ƴettii histoire ji sakkitiiɗi ɗin ɗoo, Les tout derniers dictateurs. Mobutu, si en ƴettii mo kanko ɗoo, mo tawata on ko on sakkita anndaade ɗoo e dictateur ɓe ɓen ɗoo. Ko on no wonnoo sakkitoode makko nden kanko. Idi Amin, ko on to sakkitornoo. Jooɗinoo ɗon dey o inni, "I know where I'm gonna die. I know how I'm gonna die. And I know when I'm gonna die. I know that. God had shown me how I'm gonna be dying. So I know, I'm not worried." On wonnooɗo wowlude ɗum, si mo annduno ñande o jooɗunoo ka jullere ɗon, qu'il allait mourir en exil no wiirnoo non, o wattanayno yila. Seede on ɓe annda. Kono mi woni on e juutinirande ɗi live ji ɗo fof, mi waɗa nde yewtere ɗo, annditee miɗo mari ɓellere, balɗe 5 miɗo jooɗi, miɗo habbi argol yewta on ɗo. Donc wota on hawju, heɗitee lan tun. Parce que ko ɓerɗe ɗen hannde ɗayɗi. Ko ɗe ɓerɗe ɗon, ko ɗe ɗayɗi ɗo, kon fanni manti ɗe ɓerɗe ɗo wuuritaali. Ɗe gomɗini ko wonɗen e waɗde ɗo kon koye soobee wonɗen ko e goonga. E ke ɗum ɗo kañum kadi yaltoyay. Tanke ɓerɗe ɗen jaɓaali jogitii ɗum ɗo, golle meɗen ɗen ɗe yaltitata. Mi faala non jente moƴƴa nanon ko mi woni on e yewde ɗo kon fii makko kanko padre. Si kanko Mamadi o yanii ɗo jooni, on clan wonnooɓe waɗde ɗum ɗon e hoore makko kanko padre, ko ɓen woni hannde ɗo takko makko kanko Mamadi. Ko ɓen ɗon kañum kadi memminoyta goɗɗo goo, kañum kadi joƴƴina mo, il va nous faire la même chose. Donc, objectif ko wonɗen waɗde ɗo révélation on, na fii oo ɗo. C'est pas lui. Parce que si mi jonni on ɗi fow ɗo, mi yeetike on ko woni arde kon. Goo goo taw, ça risquerait d'échouer. Ɗum ko goo. Donc, mi jonnata on ɗo, mi yettaako on ɗin ɗon, qu'est-ce qui est prévu? Non, je ne vous dirai pas. Ko mi waawi on tun yeetaade fellite. La fin, elle est proche. Si Allah jaɓi, fellite. Pellet ɗon alanaa tagaaɗo. Je vais me contredire peut-être. Kono no mi wiiri on, no mi defi on, yeetee lan on dundarankeejo, on halduɗo e seytaane. Haldigal o sakkitori wonɗo e folde, yanna pa. Exemple ɓurɗo welde fii on yo yi'u faamu. Ñande padre, duuɓi 5 ɓaawo ɗoo nun, waɗayno ngi stratégie ɗoo fow, ma waɗine ngi stratégie ɗoo fow, haa inna bimbi ñande 18 octobre, wondema ko kanko gañi, décembre o waɗi prestation de serment makko on. 2021 fuɗɗa inna hannde kadi wallinen gasi, o gayni laaworde ɗum ɗo. Mo no yeetino jamaa on 5 septembre, o waɗeteno e pick-up wal o jendine, buy hari nden ñande ɓerɗe mum waalinoke ɓe inni lanni, walline. O ɗo kadi fellite ko waɗunoo on kon, ko ɗum kadi woni e waɗde, parce que ɓe fow ko e gooti ɗin ɓe woni. Jooni non no mi wiiri on non, Alpha, na fii sabu troisième mandat o ittira. Mamadi na ɗum ittiri mo. Alpha ko victime, ɓen tawɓe ɓen hiɓe mari agenda. On agenda ɗon tanke ɓe hewtaali e makko, agenda on hino continude. Mi faala non yon heɗite mo ɗo yewtere nde o waɗi kanko padre. Mi yuɓɓindira nden e ko tawi kon hannde ɗo mi yeetike on. Kon ɗum waɗi. Si tawi mi winni en, na argol ɗo dedduwanugol mo addi mi, na argol ɗo inna, il n'a rien fait. Non, non, na ɗum. Mo mar responsabilité makko on e ko waɗi kon, e ko ɗum kadi waɗi so windani en kaydiiɗo, waɗani en ndun ɓatakuru ndu tawata, hay si après pression aroyi wi'i, non, ko ko waɗɗa ɗo moƴƴa. Jogiiɓe wonɓe gérde page on ari itti ɗum ɗon, kono l'essentiel pour nous est déjà fait, o yalti, o tuubani jamaa Lagine on, o inni ko waɗi kon, accanee lan. Kono jentiteeɗo fii on yi'u anndon, c'est pas un problème ethnique, ko honɗum wonno wowlude kankan. Et ce n'est pas la première fois. On a vécu beaucoup de cas. Ça fait 25 ans. Certains n'étaient pas nés. Ils doivent connaître l'histoire du parti. Si on ne les explique pas, comment ils vont connaître l'histoire du parti? Jente de. Mais je peux vous donner quelques exemples. J'ai envoyé Damou, actuel préfet à Kérouané, avec Bayo, actuel secrétaire de relation, comment vous appelez, secrétaire général aux affaires, No nanaade moƴƴa ko woni e yewde ko. Secrétaire général collectivité décentralisée. Je les ai envoyés en Côte d'Ivoire. Pourquoi? Parce qu'il y avait Kanté, quand il fait du riz, après il plante le blé et ça pousse pour 3 mois. Est-ce que no nanaade moƴƴa? Ils sont revenus. Moulouk les a fait arrêter comme des mercenaires. On les a emprisonnés. Moulouk est un cadre malinké ou un cadre Toma? Ok. Seulement, Fugumba inni oui. Il a tiré sur le militant. Raja inni oui. Lamine Diallo n'est pas un cadre malinké. Noumouké Diallo a tiré sur le cadre à Mandiana. Noumouké Diallo n'est pas Malinké. Mara a tiré sur le cadre à Kérouané. Jentitee ɗo. Mara est Malinké ou n'est pas Malinké? Vous avez vu un cadre peul aller tirer sur le Malinké en Haute Guinée? On nani ko wi'i ɗo kon. Vous avez vu un cadre peul aller tirer. Na trucage ni, hein? Na intelligence artificielle ko woni e yewde ɗo ko. Ko kanko padre ka yewtere amen. Wowlanimmi fii o échange mo o waɗunoo. Mi ɗaɓɓiti haa mi yiiti o vidéo ɗo, mi addi mi ɗo heɗintinde on. En fait, ko mi faalaa en wi'ude, c'est vrai, o waɗii bonnere. Goɗɗo non aray ɗo jooni na, c'est quoi l'important? Ko wonɗaa en e yaltinande ɗii ɗo fow? Taw hawju. Hannde ɗo ɓurɓe e sonjude en ɓen, comme j'ai dit, ko sifa ɓen sonjunooɓe padre ɗo, parce que ko ɓe ɓe woni e yewde ɗo fii mun, ko nde yewtere kadi nde o waɗi ɗo, ko nde ɗo kañum kadi prépari coup on e hoore makko. Mais coup on waawetanooke waɗeede no woniri ɗon no mo jogori non doole. Gastano. Nde ñande ka wonno wowlude ɗon, kankan, ka wi'unoo ɗon cadre ɓe ɓen, les cadres malinkés sont malhonnêtes, sont les plus malhonnêtes, ka wowlunoo nde yewtere nden. Ça a été à la base de ce complot qui a été fait contre lui. Pourquoi je l'explique? C'est parce qu'aujourd'hui, on est en train de vous faire croire qu'ils ont réglé le problème. Non, ils n'ont pas réglé le problème. Ils sont en train de vous faire croire que Alpha était le problème. Non. Ces cadres malhonnêtes dont il parle là, ils sont encore là. Ces cadres malhonnêtes là. De même que les cadres malhonnêtes peuls qui ont aussi joué le jeu pour mettre Cellou dans la situation dans laquelle il est aujourd'hui, il faut aussi qu'on dénonce ces derniers. En fait, ce que je veux ressortir dans ce live, c'est de dire que ce pouvoir qu'on vous fait croire que c'est un pouvoir malinké, il a mis de côté un Malinké, pas des moindres. Celui-là qui avait défendu la cause des Malinkés au moment où aucun autre Malinké n'osait parler. Il s'appelle Alpha Condé. Il est encore vivant. Si des jeunes, pour des intérêts mercantiles et des règlements de compte, vous font croire aujourd'hui qu'ils ont réglé le problème de la Haute-Guinée en mettant Alpha Condé en exil forcé pour s'accaparer de son parti, c'est une erreur que vous êtes en train de commettre. Parce que ces gens-là veulent vous faire croire qu'ils sont en train de régler la cause du Manding alors qu'ils sont en train de vous exposer comme ils avaient exposé Sékou Touré et vous avaient mis dans la situation de 85. Pourquoi je le dis? C'est parce que ce qui se prépare là, lorsque cela va tomber, vous allez encore subir pour la deuxième. Vous savez, le monde est cyclique, hein. Posez-vous des questions. Pourquoi la Terre est ronde? Pourquoi le soleil est rond? Pourquoi la lune est ronde? Pourquoi de la naissance, l'œuf, le ventre, il est rond, il n'est pas plat? Pourquoi cet enfant, quand il naît, il naît sur des bras et quand on l'enterre, à sa mort, il est aussi pris dans des mains, sur des bras, pour être mis dans cette terre? Pourquoi? Pourquoi nous sommes de terre et nous retournons terre? Pourquoi? En fait, c'est pour vous dire que tout est cyclique. La roue tourne. Non seulement que la roue tourne, mais les choses vont se répéter. 40 ans après, vous allez encore rééditer l'exploit, si je peux le dire exploit. Actuellement, vous avez mis tout le monde à dos contre vous. Et vous êtes en train de faire croire à la communauté mandingue que vous êtes en train de les aider. Non. Vous pensez que ces corps que vous avez exposés pour tout simplement intimider, comme vous aviez fait en 2020, toi encore, Mamadi, avec ces corps que tu étais en train de profaner, tout simplement pour effrayer les militaires qui voulaient renverser le régime, alors que c'était ton plan, toi, lorsque vous avez employé les trois I, induire Alpha en erreur, l'isoler pour ne pas qu'il soit en contact avec ceux-là qui auraient pu lui donner les bons conseils et lui donner les bonnes informations. Les trois I. L'induire en erreur, l'isoler et le rendre impopulaire. Vous l'avez rendu impopulaire. Aujourd'hui, les mêmes trois I sont en train aussi d'être appliqués sur Mamadi. Et Mamadi est là, tu fais la sourde oreille. Tu penses que ces personnes-là sont tes amis, alors que c'est la même formule qu'ils ont employée sur Alpha. Leur homme, c'est pas toi. Tu es petit dans cette histoire, Mamadi. Mamadi, tu n'es qu'un gamin dans cette histoire. Mes propos sont durs, mais je dois te dire les choses telles qu'elles sont. Comme par hasard, les mêmes qui avaient dit nous payons la caution de Alpha sont en train de te faire croire que tu as la bonne formule. Les mêmes qui avaient dit pas de candidature pour Dadis Camara sont en train de te faire croire que toi, tu es l'homme providentiel. Que tu as quelque chose de particulier que lui, Dadis, n'en avait pas. Tu te trompes, Mamadi. Wallahi, tu te trompes. Tous ceux qui ont signé un pacte avec le diable ont fini dans le regret, Mamadi. Tu n'es pas plus chanceux, tu n'es pas plus digne, tu n'es pas plus heureux, tu n'es pas quelqu'un d'extraordinaire plus que tous ceux-là qui ont tenté le coup et qui se sont brûlés les doigts. Mamadi, dernier appel. Dernier appel pour que tu entendes. Wallahi, tu t'engages dans un chemin périlleux. Je te le dis encore une fois, tout ce que tu es en train de faire, nous sommes au courant. La seule chose que tu ne sais pas, c'est le terminus de ton train. Nous, nous savons ton terminus et nous te disons que ton terminus, c'est dans une tombe. Et cette tombe-là, tu finiras plus que Samuel Doe, Mamadi. Arrête-toi, Mamadi, réveille-toi pour mettre fin à cette chienlit. Le même conseil avait été donné à Alpha. Malheureusement, nos messages ne lui parvenaient pas. Il pensait qu'il avait les bonnes données de l'extérieur et que tout le monde l'aimait. On lui faisait des propagandes pour lui faire croire qu'il est le Messie, qu'il doit continuer. Continuer une chose qui ne pourra jamais finir. Le pouvoir, c'est une continuité. Le seul pouvoir qui est et qui demeure, c'est celui de Dieu. Te faire croire que tu es capable de faire qu'un autre Guinéen est capable de faire, c'est mensonge. Tu te leurres, Mamadi. C'est pas un ennemi qui te parle, c'est un ami qui sait que tu t'engages dans un chemin où tu finiras par si je savais. Mamadi, tu es encore jeune. Tu as des enfants dont le plus jeune, Lansana, ne te connaît pas encore. C'est ce qu'on lui dira de toi qu'il saura. Tu as encore la chance d'éduquer ces enfants, de grandir, de voir tes petits-fils comme aujourd'hui Hadja Manjula est en train de voir ses petits-fils. À une condition, Mamadi, que tu respectes ta parole que tu avais prise le 5 septembre. Personne ne t'avait obligé de prendre cet engagement, Mamadi. Librement, quand le prompteur s'est arrêté, tu as pris le relais, tu as dit ce que tu pensais aujourd'hui que le prompteur ne disait pas. Quand tu étais à la RTG, le prompteur s'est arrêté, tu avais perdu le fil. Tu as pris le relais, tu as dit ce que tu pensais, pas ce qu'on avait écrit pour toi. Si aujourd'hui tu renonces et que tu t'engages dans un chemin parce que des gens qui veulent profiter te font croire que sans toi rien n'ira, nous sommes le 25 aujourd'hui, 2025, 10e mois. Ces chiffres-là ne se sont pas répétés pour rien. Écoute très bien ce conseil, prends-le comme tu veux. C'est un défi, c'est un manque de respect. Prends-le comme tu veux, c'est un conseil sincère. Tu t'engages dans un chemin où tu t'exposes et tu exposes toute la communauté mandingue. Ce qui s'est passé en 85 va encore se produire et ceux-là qui sont en train de se taire pendant que tu es en train de mettre de côté celui-là qui vous avait défendu pendant que personne n'osait à l'époque parler du Manding. Les cadres mandingues militaires ne pouvaient même pas parler malinké. Si aujourd'hui, toi, Mamadi, tu es là, c'est parce qu'un certain Alpha Condé s'était levé malgré les risques pour parler du Manding. Quand il a dit que des cadres mandingues étaient malhonnêtes, c'est parce qu'il sait le trou dans lequel il les a sortis et ce qu'ils ont fait après. Il sait que pendant le régime de Conté, c'était ces mêmes Mandingues qui le combattaient. De la même façon aujourd'hui que tu es en train d'utiliser des Peuls contre des Peuls. Mamadi, le monde est cyclique. Ce qui s'est passé hier se passe aujourd'hui. Ce qui s'est passé hier aussi en mauvais se passera aujourd'hui. Sous ta bénédiction, sous ton œil, sous ton regard, Mamadi. La seule différence, ceux d'avant certainement n'avaient pas eu les mêmes conseils que toi. Toi, par contre, tu as été averti et tu as vu autour de toi ce qui s'est passé. Le fait de t'entêter tombera sur toi et cette vidéo restera pour l'histoire. Que quelqu'un t'a parlé. Celui-là qui avait prédit que tu allais être général, celui-là qui avait prédit qu'Alpha allait tomber et que c'est quelqu'un de son entourage est en train aujourd'hui de te conseiller. Je ne prédis pas. Parce que je ne connais pas le futur. Loin de moi de prétendre que je connais l'avenir. Je suis en train de t'expliquer en me basant de l'histoire. Ceux-là qui étaient en train de persécuter les membres, les militants du RPG étaient du Mandeng. Mais quand Alpha est venu, ils ont fait croire à Alpha qu'ils étaient les plus loyaux, qu'ils étaient les plus fidèles, jusqu'à ce qu'il casse le poteau rose. Quand il a cassé le poteau rose pour dire que je sais que vous êtes malhonnêtes, ils ont changé de veste, ils t'ont manipulé, ils t'ont utilisé. C'est la belle famille de Alpha Condé qui a été complice de ceux-là qui voulaient l'éliminer pour faire le coup d'État sur lui. Mamadi, de cette même façon, tu as encore d'autres personnes qui ne veulent pas que tu t'en sortes. Ces gens-là, je ne te dirai pas qui ils sont. Parce que pour que la chose puisse se dérouler, ce sont ceux-là qui vont finir d'accomplir les trois I et qui vont t'éliminer. Prends-le comme tu veux, Mamadi. Prends-le comme tu veux. Tu ne t'en sortiras pas. Dieu t'a envoyé suffisamment de signaux pour que tu comprennes que ce chemin dans lequel tu t'engages, c'est un chemin tragique. Le lancement à Zérékoré, combien de victimes ? Toutes les campagnes, combien de victimes ? À commencer par la fête tournante, combien de jeunes étaient morts à Zérékoré ? Ça, c'est sans parler du stade, le podium, quand il s'est effondré, combien ? Cela ne devait pas te donner un signal, un signe, une alerte que ça n'aboutira pas, Mamadi ? Combien de catastrophes, combien de calamités, depuis que tu as voulu mettre de côté celui-là qui s'est battu, même s'il a un bilan négatif, même s'il a un passif, mais quand même, vous du Mandeng, vous devez reconnaître qu'à un moment donné, Alpha Condé a été celui-là qui a empêché qu'il y ait un pogrom ou qu'on élimine, qu'on efface carrément l'ethnie mandingue en Guinée. Quand il parlait à RFI, quand il allait sur des plateaux de télé pour parler du Mandeng fièrement, il le faisait pour lui, pour la démocratie, mais aussi pour le Mandeng. Aujourd'hui, s'acharner sur lui, lui coller toutes les mauvaises étiquettes, sortir toutes ces mauvaises informations sur lui, aller jusqu'à lui arracher son parti, c'est du karma, Mamadi, tu ne pourras pas t'en sortir. Non, je te parle pas de Cellou, parce que si je te parle de Cellou, de Sidya, on dira que je suis un opposant, voilà pourquoi je suis en train de parler des opposants. Là, je m'adresse aux Mandeng pour leur dire que c'est celui-là qui a honni Alpha Condé le 5 septembre et qui l'a mis aujourd'hui en exil forcé et qui est en train de s'accaparer de ses résultats pour faire croire qu'il était le méchant, sont en train de recycler et répéter les mêmes méthodes qu'on avait fait subir à Alpha. Ça doit vous sauter aux yeux. Mais Dieu ne dort pas. Mi arta non jooni e Pulal. No mi wiiri on non, Alpha fewndo ka waɗata, fewndo ka coup d'État waɗata e hoore makko, hari o fini. O anndi ayɓe makko ɓen, ko ɓen ɓe o wonduno, cadre ɓe maninkaaɓe ɓe o yewti fii muuɗum ɓen ɗoo. So yii mi addi audio on haa ko wowli ɗon fii wondema wonnooɓe e warde ɓen, ko wi'eteeɓe Mara, ko wi'eteeɓe Jallo, kono Jallo Haute Guinée on, ko wi'eteeɓe Bayo, ko wi'eteeɓe yettooje ɗe o jonni ɗon ɗen fow. O sakkitori wi'ugol, est-ce que ɓen hari ko cadre ɓe fulɓe? Parce que nden ñande hari discours on non ko wonano ƴawneede ka nder parti, ko wondema geroɗen, geren raɗoɗen fulɓe ɓen Haute Guinée. Geren cippiren fulɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo woni contre meɗen. Parce que ɓee ɗoo ɓernde maɓɓe ɓutti won ñande ɓe anndi fii pullo on ɗanninaama. Ko immi o yeetii ɓe. O wi'i ɗum waawataa gasude. Naa fulɓe ɓen won lan hannde cippirde. Hay si opposant jo an on ko pullo, kono naa fulɓe ɓen hannde ɗo won lan cippirde. Seedee muɗum 2020, ɓay o wi'i gouverner autrement. Premier ministre makko mo faalano nomude on, hay si goɗɗo yalti dans une tribune ici, o inni wo ko wonnooɗo de la basse Guinée, c'est pas vrai. O yii kon ɗum o waddi e Kasorin, o yii kadi ko o waddi luttuɓe fof. Naargol ɗo memmintina hay huunde. Ko mi faalaa en wi'ude. Hannde ɗo ɓe woni e gollitirde ɗo fop. O yi'ay non kañum kadi ko woni e yaltoyde kon ɗo directoire de campagne on. Ils vont répéter encore la même stratégie. Mi yiɗo no yewteede hannde ɗo inne ko kaari woni e wonde directeur de campagne. Ah, ok, so ari ɗo non jooni a yewti fii directeur de campagne, c'est que déjà a jaɓi wondema o présente. Non, non, mi yetto woni ko woni arde kon. Maa ko mi humpiti kon no arde. No mi yewtiri on ɗo fii ɗin mouvement de parrainage ji ɗi wonɗon yiide e sortie ji makko ɗin, ñande o yalti ɗo ƴetti discours makko on, yi'ay wi'on ko ɗum ɗo Toola wowluno, ay nay ko Toola windi mo discours on. Ni non, hiɓe ndaarde kon no ɓe rabotirta discours on. Parce que no woodi ɗin ɗi ɓe waawata sansude. Si mi yewtii ɗi ɓe ara ɓe sansa ɗi. No woodi ɗin ɗi tawata ɓe gaynii laawaade. Plan o waɗanooma hannde kadi ɓe waawataa sansude. Parce que ɓe ronki hannde kadi. On wattanay la fewndo ɗo internet on ko woni kon perturbé. O wattani la fewndo délestage électricité on. Fiyo tam juuti bandi live on. O yii ka ñaamo ɗo petite action o e seeɗa ko yimɓe waawata waɗde, koy tawata haray hi koy yawita, on sikkay koy yaltinta goɗɗum, mais koy mari effet. O yii ɗo sanamuuru makko ndun ɗo, kanko CNRD. O yii ka woɓɓe ari hibbi peinture e mayru. Ko action woy toso koy niigoy koy tawata goɗɗo no waawi yawitaade. Mi anndina on non, naa menen waɗ ɗum ɗo few, mi anndaa kadi waɗɓe. Kono waɗuɓe wo, waɗuɓe ɓe faami ko wi'uɗen kon, comment faire chuter un régime dictatorial, une dictature, quand on est seul, tout petit et sans arme. Mi yeetike on ko piiwoy toso koy nii fuɗɗortoɗaa. Toso koy nii. Koy tawata hiko yawita. Hannde ɗo miijite hara on fop on immino ɗi sanamuuji maɓɓe ɗo fof ɗi ɓe iri piɓi e muɗum, ɗi ɓe ari ɓe ñoƴƴini jamaa on. Ɗin nandollaaji wano par exemple wondu ndun Safaatu. Ma wondu ndun ɗa ka Tenkiso. Hara ndun ɗon, hara immete no bimbi tawe ndu liɓaama e leydi. Miijite ɗi ɗi ɓe waɗi fof ɓe ari ɓe iri payanɗe e muɗum kala ka rond-point mo annduɗon. Yimɓe immo kiikiiɗe ara lanca ɗi ɗo. Landaaki ka ɗuuɗi. Annditee Kankan ka goɗɗo Docteur Jubaate tooñiraa wi'ugol himo ari photo makko on ɗon tun sunni. O yi'i ɓe warno mo. Ko mon no yeetaade ɗo o warano ko fii on anndu, naa pi'un sama kala gorare fokkitan ɗon ɗon. Wonɓe e waɗde wara ɓe anndi risque no ton. Kono ɓe annda on ɗon si ɓe hendike mo ɓe warii mo, ɓe anndii ko muusi fokkitanaama, ɓe anndii ɗum ɗon si laatinoke moƴƴantaa ɓe, parce que les symboles ont un sens. Onon on yawitoto ɗo nondollaaru, onon on yawitoto ɗo piiwun meemaakun. Kono kun kun yawituɗon ɗon photo liɓaaɗo ka leydi, so yii e saa'i ɗo ɓe inni yo photooje makko ɗen itte ka Axwal. Ɗum sikka ko fii on ɗum inniraa ɗo itte ɗo accire ni waɗegol. Ene onon on anndaa photo lanɗo ka liɓete e leydi yaaɓe. Hiɗon anndi ko honɗum ɗum firi? Ɗon anndi ko honɗum ɗum battinta photo makko wenganooɗo. Hiɗon maanditii ɗo ko wonɗon e yiide nun fewndo ɓe liɓayno Kadhafi. Ko statue ji jelu yiwnoɗon no leɓa e leydi. Saddam Hussein nun. Statue ji makko ɗin, o yi'ano ɗi ɗi waali e leydi. Wattane yila ko minon e wowlande ɗo kon, parce que miɗo jonnude on code. Wattane yila ko mon e wowlude ɗo, parce que yimɓe no arde inna, ko honɗum no mi waɗata, ko honɗum no mi waɗata, ko honɗum wonɗon mi landaade, ko haala wii tun, haala wii tun. Ko parce que on alaa jentitaade ko Toola woni on e yeetaade kon. Si ɗon jentitaade, yiɗon yeeteede ko haanaa waɗeede kon. Wonɓe nande kon ɓen, ɓen no waɗde goy. Ɓe waɗuɓe ɗum ɗo, ɓe nani. Ɓee ɗoo, ɓe nanii, ɓe fuɗɗike kamɓe. Ɓe waɗii senngo ko maɓɓe on. Ka ɓe memmindiri ɗoo non, nduundu ɓe yahani ɗoo, ko seytaniiru maɓɓe ñawndu ndun ni. Ko sanamuuru maɓɓe ɓurndu e mawde ndun, ndu ɓe hoolori ndun, ndu ɓe addi ɓe imposani on ndun. Si tawi Annabi Ibrahima arno taƴiti tosooki ɗin, ƴetti teenirde nde waɗi e njanndu ndun, ɓee ɗoo ɓe faamii ɗun. Ɓe alaano ɗen doole no ɓe arira ɓe liɓa ndu. Kono ko ko ɓe ari ɓe aybiniri ɗo, ɓe hibbi e mayru o peinture ɗo, ndu iwi ka ndu woni kon kaŋŋeeru, ndu niɓɓintina. Ah, ɓe waɗɓe ɗo, ɓe weltana e. Onon ɓe waɗɓe ɗo, yo Allah hisin on. Yo Allah reenu on. Yo Allah ɓeydu on. Yo Allah waɗu ko ko fokkintinɗon ɗo, hara ɗum ɗo fogaali. Onon ɓe waɗuɓe ɗum ɗo. Yo Alla waɗu sabu ko ko fokkintinɗon ɗoo. Yo nduu sanamuuru ɗoo e yimɓe mayru fow yanu. No Jaaluuta yanirnoo non ka lampurawwal. No Fir'awna loƴorinoo non ka ndiyan. No Numuruudu maayirnoo non ka danki muuɗun, tawi ko daande nden taƴaa. Sabu kun sonsoliwun tosokun ɗoo. Yo CNRD fow kañun kadi lannir non. Yaa Rabbi. Arten non, no mi woni on e wiirde non, miɗo jonnude on ɗoo koddi, miɗo yeetaade on ɗoo action woy tosokoy waɗetee koy. CNRD ko inniri yo ɓe accir ni fotooje ɗen ka axe ko parce que ɓe waataano protégude ɗe fow. Ɓe yii ɗe fuɗɗaama non liɓeede. Ɓe yii fotooji ɗum fuɗɗaama waɗeede. Ɓe yii vidéoji ɗum fuɗɗaama waɗeede. Eɓe anndi non ɗii vidéoji ɗoo si ɗi wonii viral, si yimɓe ɓe yii anndaa ɗum ɗoo no waawi waɗaade, ko fotooji ɗin taw wonaa liɓeede. Neeɓata hara ko yimɓe fotooji ɗin tigi yanetee mun, neeɓataa ko otooje maɓɓe, neeɓataa ko cuuɗi maɓɓe, neeɓataa ko kanji maɓɓe ɗin tigi. Hiɓe anndi ko non fuɗɗorta. Parce que wonɓe waɗde ɓen, nde no waɗana ɓe ko woni e wiide, ko hay mbodo maa memetaake sakko a memeɗaa. Nde ɓe waɗa ko ɓe watta kon, ko ɗum ɗoo ɓe hoolinta on tigi. Ɓe inna si mi waɗii ko mi waɗata kon, ko hay mbodo maaɗa ngon goɗɗo waawataa memude sakko hewta ma. Ko non woni mbodo neɗɗo? Ko image makko on. Ɓe inna ma hay ka tippuɗaa, batte leydi ka tippuɗaa ndin, goɗɗum memataa sakko an memeɗaa. Ko ɗum ɓe yeetoto ma. Ɓe inna ɓe waɗii hoodere maaɗa nden ka ndiyan. Ɓe inna ɓe waɗii hoodere maaɗa nden ka lewru. Yiitere yi'ay kono junngo memataa. Ko ɗum ɗoo ɓe yetto on tigi. Ɓe inna ma ɓe waɗii fii ayɓe maaɗa ngen ka yiite. Huɓɓay, wulay, suuray, kono ndiyan no hibbiri ɗaanoto. Ɓe inna ɓe waɗii fii ayɓe maaɗa ɓen ka leydi. Si henndu ndun tappi, ruuyay. Ɓe inna ɓe wonɓe immaade ɗoo fop ɓe immanike ma, kono ko haa men immina ndiyan ɗan e yiite ngen, ndiyan ɗan ɗannina nge, ko haa men immina henndu ndun e leydi ndin, henndu ndun wiirina leydi ndin, njaareendi ndin ndi wiira. Ko ɗum ɗoo ɓe yeetotoo mo. Ko ɗum ɗoo kadi taalibaaɓe ɓe, ɓe wi'i ɓe joƴƴinii ɓen wonɓe e waɗude ko woni e waɗde ɗon kon, ko ɗum ɗoo kañum kadi ɓe wi'ata. Ɓe wi'a ɗii na'i ɗi wonɗen hirsude ɗoo, ko wonɗen e waɗude e majji ɗoo kon, si ɗii ɗoo hiɗi uuna, si ɗi huuna, si ɗi otta, kadi hirsaa ɗoo, yo yimɓe ɓen yo immo wowla waɗa goɗɗum. Gooto wowlataa. Ayɓe maaɗa ɓen fow, ko nii men warrata ɓe. Jooni non ɓee ɗoo no gollirde sanamu, enen ɗen gollirde fii Alla. Hiɓe hoolori seytaane, enen ɗen hoolori Alla. Ene, ɓee ɗoo ɗiɗo no cippira. Ɗii ɗoo ɗiɗi hiɗi naɓida. Mi lanndike on. Seedee alaa, hakkil no ñaawa. Mi lanndike on. Ɗii ɗoo ɗiɗi ɗi waawi cippirde. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna? Yalli annduɓe ɓen hino fota e ɓe anndaa ɓen? O'o waye. Gasata. Si an musiɗɗo ɗa yawitii nde yewtere nde toola won ma a yewtude ɗoo, mi alaa feere fii ma. Si tawi han jooni ɗa waɗani e ɗiɗi, si a waaway foolude ɓee ɗoo, mi alaa feere fii ma. Parce que an ko ɓernde nden ɗayɗi. An ko gomɗinal ngal woni a alaa. An sanamuuji maɓɓe ɗin, cooraaji maɓɓe ɗin nanngi ma. Sa yi'i han jooni meɗen dartaade menen ɗoo, himeɗen fiɓi wondema ɓee ɗoo e hoore ko ɓe woni e waɗde kon fow ko foofuɓe. Ko ɓe fooleteeɓe kañum kadi. Ko parce que meɗen fiɓi e nden finde nde tawata ko e nden gomɗinɓe ɓen fiɓotoo. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kono ko honɗum woni condition on? Ittaqillaha. Wo mo huli Allah, Allah waɗanay mo yaltirgal, o arsikira mo e sengo ngo o anndira. Enen eɗen hula Allah tigi tigi. Mi lanndike en. Si ko goonga eɗen hula Allah, no Alqaasimu Poore Daaka yewtiri non ka ɓatakuru makko ndu artoyten janngo e muuɗum, fensitani ndu fewten ɓen ɓe o fewti ɗon nayo ɓe o yewti. Ene almaamiiɓe waawayno jooɗaade fanka e ko ko tawata hino waɗde hannde ɗoo? Taqwallah. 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 Yalla hiɗen mari ɗum hannde. Si ɗen hulayno Allah tigi tigi, en waaway hikkaade yeeso, nodde yimɓe dartagol goɗɗum, haa woɓɓe barma e mum, woɓɓe bonnane e mum, woɓɓe kase e mum, woɓɓe ware e mum. Yiltitoyoɗen enen hikkiiɓe yeeso ɓen, yahen tawtoyen ɓe wonanooɓe piirideede hikkanoɗen ɓe yeeso, artanen ɓe ɓe hikkinoɗen yeeso e muɗum. Si kulol Allah no woodunoo, ɗum no waawno waɗde. Si kulol Alla no woodunoo, goɗɗo nangay sooriijo ɗimmo mun, wara o, mo tawata ko oo ɗoo le wallitinoo mo haa hewti ko faalaa kon. Kulol Alla no ɗoo. Si kulol Alla no woodunoo, goɗɗo ƴettayno jawle muuɗum ɗe o heɓiri kara han, o jonna on dundarankeejo ina yaha waɗira campagne e hoore mo reeni tampere. Si kulol Alla no woodunoo, eɗen anndi ko Alla jogii ko woni kon fow, kanko arsikata, kanko jattata ko woni kon fow. Goɗɗo waawayno wiide ɗoo hannde ngurndan an ko jomondiri e ko fonction publique maa ɗum contrat kaariijo e kaariijo. Kulol Alla ngol ko ngo woni yehi. A mi yeto on non mo hulii Alla ko on ɗum haray hannde kadi a habbii mo. Mo hulaali Alla kan ko on ɗum haray habbii mo. Nde seytaane suɓinoo dartagol Alla yeeso tagu ngun, tagu e fu ngun, Alla raɗino mo. O lanndii non kono yoɓeede. Alla wi'i, "Yeeto lan ko faalaɗaa kon." O inni, "Alla nennanan haa ñande ɓe immintinoytee." Ko ɗum woni bonnuɗo on, o heɓi ɗon geɓal makko ngal wondema o newnanaama haa ñande immintinoytee yimɓe ɓen. Ko holli ɗon, ɓe wonɓe waɗde bonnere nden ɗoo kañum kadi, ko mo ɓe woni e jokkude on ko lanndinoo kon heɓi, ko ɗum o jonnata ɓe geɓal e mun seeɗa nennaneede nden. Alla habbani ɓe tawo, o nennani ɓe ko ko wonɗo yiide no waɗde ɗoo kon fof, Alla nennani ɓe. On mo hulaali Alla, ko honɗum Alla waɗanta mo? Ko hoynangol mo non e kon ko o woni ɗon kon e mun, newnana mo ɗum ɗoo, o waɗa ɗum hara no welani mo fii. Kala ko o waɗi un, deux, on présente o. Kala ko o waɗi deux, trois, on présente o. Yaa haa o hooloo hoore makko wondema hiihi. Ko ko woni ɗoo kon e mun hannde kadi yaltoyay ɗiɗi. On mo hulaali Alla, ko honɗum Alla waɗanta mo kañum kadi? Tuma o waɗi ɗii ɗoo, ko yawgol non haa o hooloo hoore makko, o tappa ɓernde nden hannde kadi o inna alaa waawanɗo lan goɗɗum. Ñande non o waɗi ɗum ɗoo, no Alla wi'irnoo non, "Sanastadriju lahum min haythu la ya'lamuna." A, mi sikki seenirde ko ɗon woni. "Wa umli lahum inna kaydi matin." Nennano ɓe, nanngal an ngal hino tiiɗi. Ñande non o nangi ɓe. Ñande o wi'i ko hannde, feƴƴataa hannde mi nangay ɓe. Nanngal ngal si ngal arii, alaa wawɗo wallitaade. Ɓe heɓataa waliyu, ɓe heɓataa nasir, ɓe heɓataa fus. Seenirde ko ɗoo woni. An non musiɗɗo wonɗo lan e ndaarde ɗoo, ko honɗum mi tori ma? Ko honɗum mi faalaa ya watta yila e mum? Génération Gen Z hino noddu ma. Kono Lagine na génération Gen Z wonɗe yewde fii muɗum, parce que hara en jembi woɓɓe goo. Annde non hiɗen waɗi ko tawata ko original, ko fokkintinɗen waɗde ɗoo kon kañum kadi ko original. Cippiro ngon ko sattaygoy, kono janngo fii wata perdu fil on, jiɓoɗaa ko honɗum haanɗaa waɗugol, janngo aroy mi yeeto ma ɗoo ka live ɗoo, ko honɗum woni koye petite action woy koye waɗataa. Yewten ko woni e feƴƴude kon Bamako. Yewten ko woni e feƴƴude kon Cameroun. Yewten kadi ko woni e feƴƴude kon Madagascar. Are non lannitoren France, Canada e États-Unis. Ko honɗum ƴettirten ɗii ɗoo tati? Ko parce que Guinéenɓe ɓen no heewi e ɗii ɗoo. France ko ancien colonisateur. États-Unis hannde Trump ko woni e waɗde kon e kawtal muɗum Canada. Yimɓe buy no États-Unis, yimɓe no Canada. Se yewtii ɓee ɗoo Guinéenɓe tawɓe ɓen hino e ɗee leyɗe ɗoo no anndi ko wonɗe yewde kon, ɓe yi'ay ɓe faama. Kon ko ɓe wonaa noddeede ɗon e muɗum, combien de fois hino waawi battinde? Parce que yiwndu, nanudu e fuutiindu na gootum laawoto. En torike Allah wonu ballo meɗen, Allahumma amin. Hawrinte en e sababu, Allahumma amin. Yo waɗu janngo seenoɗon ɗoo, on ɗuuɗuɓe heɗitoɗon, hara on yawitaake kadi ko wona ɗon yeeteede kon. Ko piiji wonɗi très simple. Ɗi tawata hakke maa ko ɗi simple, CNRD yawitoto ɗi. Hakke maa ko tawata haray hiɗi woni simple, onon tigi on wi'ay ɗii ɗoo hakke maa ko ɗi weli fii mi waɗay ɗi. E wii hoore, alhamdulillahi rabbil alamina, mi weltanike on onon hooruɓe ɓen. Battinay non kañum kadi addani en kañum kadi non ɗi yi'uɗon ɗin. E wi'i, imme waɗon astagfirullah on. E yii kañum kadi ko wannoɗen kon 313 fois on battini moƴƴa non. Min on ko mi hoyɗi ko mi yi'i, ɓurtii lan kañum kadi weltinde, ɓurtii lan kañum kadi jonnude inspiration, ɓurtii lan kadi anndinde, oui, ça va. Se yewtii ɗoo, kon ko yewtuɗen kon battini fuɗɗike waɗde déjà sur le terrain, c'est un très bon signe pour nous. En anndii ɗen nooteede. Annden non du'a, An Alla ko wi'i toro tun. Jaabingol ngol himo fodi. Ko honno non o jaabinirta ko ɗum ɗo woni min e an en annda. Kono fellitee so o waɗii ko no ɓurɗen faalireede non o waɗirta. En wi'i kañum kadi juma on fow yo yimɓe ɓen huɗu kañum CNRD. Kon ko wonɗen huɗde ɗon kañum kadi no battinde. Hay si non onon on alaa yiwde, minen meɗen yiide. Janngo non si Alla jaɓi, e yaltinay ɗiɗo fow weeɓiten ɗi. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Janngo en jonnidi rendez-vous à 20h30 si Alla jaɓi.